Tov zorqv yietv mienh muoz yietc zungv oc, haiz longc hnyouv haic aengx doix ziepc naaiv leiz-baaix muonz duqv nzuonx daaih buangh doic. Mienh muoz yietc zungv yiem naaiv dienx daaih. Laaix ndau wuov meih mingh heuc bun ziangh hoc meih gorngv waac zieqv fin-saeng. Liuz zieqv deix mienh mbuo mienh heuc daaih maiv. O, laengz zingh oc, hiaangx aac. Hiuv duqv maaih camv nyungc nyei nyauv. Hnangv nor, a'hneiv oc, a'hneiv zieqv fin-saeng bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, aengx duqv buangh doic yiem naaiv lungh muonz, leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc mbuo aengx nzuonx daaih buangh hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv oc. Liuz yiem ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv hmuangv doic nyei gapv-jaaix bieqc taux da'luoqc kang orqc. Liuz fih hnangv nyei a'hneiv zieqv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv 4 hlaax 23, 2023 orqc. A'hneiv zieqv mbuo bieqc naaiv dienx taaih daaih. Mienh muoz aac, bieqc daaih liuz aqv, fih hnangv nyei orqc, dongh yietc nyungc dongh oix bun mienh muoz duqv maaih buonc juangc jienv se zatv oc, zatv fungx bun mbuo nyei orqc, jiu-baang doic, zatv fungx bun mbuo nyei doic, bun mbuo yietc zungv haih duqv bieqc daaih juangc jienv orqc, haih hoqc hiuv taux hmuangv doic nyei gapv-jaaix gauh kaeqv. Naaiv zanc naaiv laah daaih taux da'luoqc kang loh. Da'luoqc kang aqv. Gorngv benx cai-doix nyei gapv-jaaix, za'gengh longc jienv nyei oc, ziouc horpc hiuv weic zuqc ndau wuov yie zanc-zanc gorngv laah, yie zanc-zanc gorngv maiv haaix nyungc, maiv haaix norm dorngx njaaux deix jauv cuotv liuz naaiv dienx taaih. Yaac za'gengh maaih nduqc nduqc dauh fin-saeng hnangv dongh njaaux deix jauv yiem mbuo nyei mienh nyei mbu'ndongx aqv, yiem mbuo mienh mv fingx mbu'ndongx laaix. Za'gengh maaih nduqc dauh fin-saeng hnangv yaac za'gengh njaaux taux cai-doix nyei jauv, yaac lengc jeiv nyei cai-doix nyei gapv-jaaix naaiv. Mbuo yiem laamz yiem biauv zong hnangv nor, yiem duqv horpc mv bun mbuo hmuangv doic nzaeng jaax. Yie hnamv daaih hmuangv doic nor, yietc hnoi mbuo duqv nzaeng zinh nzunc jaax mbuo laaix laaix. Yie hnamv meih nor mv benx nzaeng zinh nzunc jaax, yie mv nzaeng jaax nyei. Weic zuqc mbuo yiem mv horpc, mbuo yiem mv horpc mbuo nyei dorngx, mbuo mv zueiz mbuo nyei don, mbuo mingh camv mienh nyei don zueiz, mbuo mv gorngv mbuo nyei waac, mbuo camv mienh nyei waac gorngv yaac zoux mbuo ganh nyei buonc. Liuz nor, nzaeng dieh dauh nyei buonc daaih zoux. Liuz nor haaix nor maaih da'hauv jauv. Liuz nor laah za'gengh laengz zingh Tin-Hungh maaih nduqc nduqc dauh fin-saeng, yaac maaih nduqc norm dorngx dongh njaaux taux cai-doix nyei jauv. Liuz nor mienh muoz aac, tov meih mbuo bun jaaix oc, bun jaaix taux naaiv deix waac, za'gengh qiemx haic nyei orqc, qiemx zuqc haic yiem mbuo nyei wuov mbong zanc, jeiv nyei mbuo mienh nyei bun jaax-zinh aqv, bun jaax-zinh, bun jaaix, bun jaaix, zuqc bun jaax-zinh taux naaiv deix njaaux nyei jauv za'gengh benx jaax-zinh jaaix haic nyei jauv. Mbuo lorz mv duqv maaiz, lorz mv duqv muangx. Maaih naaiv nduqc norm dorngx hnangv laah, yie haiz za'gengh hnangv gorngv taux nor, yie haiz hnangv haaix lorqc, wuov, yaac fih hnangv nyei orqc, baeqc baeqc nyei bun hnangv oc, baeqc baeqc nyei bun. Naaiv se mbuo zuqc bun jaaix, zuqc hietv hnyouv. mbuo mv daan mbuo ganh duqv zipv hnangv, aengx bun taux dieh dauh oc, bun taux dieh dauh mbuo nyei ndau wuov hmuangv doic fai cai-doix, haaix dauh dongh mbuo hnamv taux ninh mbuo, buatc ninh mbuo maaih cai-doix, maaih da'hauv waac camv fai nor, lengc jeiv nyei fungx bun dauh, fungx bun dauh. Hnangv norm ziangh hoc bun fin-saeng gorngv deix buangh, wuic buangh nyei waac oc. Mangc gaax fin-saeng nyei fangx nqa'haav nzueic gorx, nqa'haav daaih bung yaac hnangv oc, mbiauh yaac cuotv maeng, nyiemz nzengc nzueic gorx, maaih nzoih moc oc, sien moc njiec daaih oc. Fin-saeng aac, gorngv deix waac jiu tong mienh muoz. Baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv, mbuo bung se benx lungh muonz zanc aqv. Ndau wuov corc juangv deix nyei, gorqv-kaeqv lai aqv deix. Cin hnoi lungh ndorm jiez sin daaih nor corc zeiz namx deix nyei. Mv hitv naaiv corc zeiz yie mbuo mv bung corc gaengh ka'ndau corc longx mv gaengh njang. Corc zeiz hmuangx nyei, oix zuqc bungx jienv dang gaengh ka'ndau biauv hlen nyei. Ih muonz nor, mangc gaax mbuo haih tiux-tiux nor, biu-biu nor, gorngv duqv ziangx nor, mbuo ziangx naaiv hmuangv doic nyei gapv-jaaix ndau wuov nyei ih ndorm liuz, bieqc wuov norm leiz-baaix nor, mbuo aengx haih duqv jiez gorn ndau wuov gapv-jaaix caux ganh norm dorngx fai ndau wuov ganh yiemc mienh. Mbuo duqv juangc jienv hoqc daaih duqv juqv nzunc mv nzunc aqv. Nor mbuo mangc gaax gorngv haih setv nor, ndau wuov ih muonz mbuo setv dangh naaiv kang liuz wuov bieqc norm leiz-baaix nor mbuo jiez gorn da'hmz zaang. Ih zanc naaiv se dongh wuov yie fiev buonv sou mbuo hoqc taux ndau wuov da'feix zaang. A'hneiv duqv buangh meih mbuo. Gorqv-kaeqv hiuv duqv gorngv meih gengh zoux gong camv, yaac maaih camv yiemc gong zuqc zoux, meih caux lai tiux mingh tiux daaih, ndau wuov nyei mv duqv dingh mv duqv hitv nyei. Hnangv naaic maaih diuh mv baac longx nyei bun mbuo nyei buonv-sin mv nangc maaih qangx siou junc nyei jauv camv. Tiux mingh tiux daaih nyei mienh, ndau wuov nyei duqv cuotv qaqv ndau gauh camv deix, mv baac maaih qangx kouv deix nyei lorqc. Mbuo baamh mienh nyei buonv-sin, hnangv Yesu ganh ninh yaac qiemx zuqc ndau wuov leih sai-gorx mbuo mingh hitv kuonx caux Zaangc Diex gorngv waac. Mbuo mv baac fih hnangv nyei, mbuo haiz nyei qiex sorm-sorm nor weic zuqc ndau wuov nyei yie ganh mv baac zoux gong camv deix lungh muonz, maaih camv nyungc camv yiemc mienh jiu tong, camv yiemc liemh janx aengx caux jienv jiu tong nor, lungh ndorm jiez sin daaih haiz jaang sorm-sorm nor, mv baac Tin-Hungh bun qaqv gaux mbuo longc nyei. Duqv qangx buangh mienh muoz naaic haiz longx haic, weic zuqc ndau wuov Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx laanh caux laanh jiu tong nyei mienh. Ih zanc yie yiem naaiv ndau wuov บางมะนาว oc, yiem naaiv บางมะนาว. Yie mv zuqc yiem Janx Lauh, yiem naaiv บางมะนาว, yiem คลองลาน, คลองลาน deic, naaiv กำแพงเพชร saengv naaiv. Naaiv nor duqv buangh ndau wuov mienh muoz hnangv janx fin-saeng gorngv nor, duqv buangh mienh muoz camv nyei. Buangh naaiv ninh mbuo maaih zuqc maaih ndau wuov, ninh mbuo laaih nyei ga'naaiv yinh nor, nzuonx seix nyei yinh oc. Nzuonx seix nyei yinh, nzuonx seix yinh. Maaih i norm yinh loh, maaih ih zanc norm ziangh hoc naaiv yie naaiv คลองลาน maaih i norm yinh. Liuz nor, yie faaux daaih tengx deix ninh mbuo, mv duqv tengx camv lorqc, tengx deix baav hnangv. Se maaih dauh fin-saeng ndau wuov laaix Manv Seng fin-saeng tengx jienv. Yaac duqv buangh ndau wuov Juqv Bun Nutv mbuo, aengx buangh ziex dauh wuov Meix Muangx Zou dorc mbuo, yaac aengx buangh ziex dauh oc. Muangx mbuo dienx taaih mienh maaih ziex dauh, ninh mbuo za'gengh gan jienv muangx dienx taaih mienh jienv laengz zingh haic. Duqv daaih taux naaiv buangh deix mbuo. Mv baac ih zanc norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo zoux leiz-baaix huaav nyei, mv baac ninh mbuo camv daaih zoux baac mv bei. Yie naaiv huaang jienv daaih ndaangc, zoux nangc dorngx mv baac huaang jienv daaih ndaangc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Ok, nor, ok, nor mbuo daux gaux weic deix orqc, weic deix naaiv nor maaih i norm yinh, maaih i norm yinh orqc, nzuonx seix yinh yiem naaiv, maaih norm yiem wuov บางมะนาว orqc, maaih norm yiem wuov คลองลาน orqc, weic zuqc wuov maaih dauh se Meix Buv orqc, Meix Buv nyei die. Hnangv nor nor tov Tin-Hungh orn hnyouv oc, orn hnyouv taux wuov orqc, Meix Buv caux jienv ninh mbuo nyei hmuangv doic yietc zungv orqc, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv dongh ninh die mbuo leih nqoi ninh mbuo orqc. Hnangv naaic nor liuz aengx maaih dauh yiem wuov บางมะนาว nor fai gorqv-kaeqv? Ndau wuov naaiv benx laah, ndau wuov benx jiu-baang doic nyei mienh muoz lorqc. Ninh mbuo heuc Feix Fuqv orqc, ninh mbuo heuc Feix Fuqv. Naaiv benx zuqc ndau wuov Manv Ciang nyei dorc, ndau wuov Daqc Ciang nyei sieqv oc, Daqc Ciang nyei sieqv. Yiem naaiv บางมะนาว jiu-baang duqv nzuonx seix. Hnoi nyei hnoi nzuonx seix mi'aqv. Hnangv naaic nor, norm ziangh hoc mbuo maaih jiex daaih wuov norm leiz-baaix mv baac orqc, wuov tov Tin-Hungh orn hnyouv taux wuov orqc, loz ziou oc, wuov yiem Huei Li wuov orqc, caux jienv Lai Guangv orqc, wuov loz ziou nyei maa, mba'hnoi mbuo duqv daux gaux weic wuov oc, dongh ninh ndorpc liuz ninh nyei nziaamv-jauv, nziaamv-jauv mbaaix liuz ninh bueix ndie-sai biauv lauh nyei, liuz ih zanc orqc yaac duqv mingh caux Tin-Hungh yiem nyei oc. Hnangv naaiv nor yaac tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv taux loz orqc, caux jienv dorh lai gorx-loz orqc. Hnangv naaiv nor yaac fih hnangv nyei, ih muonz mbuo ndaangc mbuo oix jiez gorn mbuo nyei gong-bou, mbuo daux gaux weic dangh orqc naaiv deix mienh muoz orqc, dongh wuov ninh mbuo mbenc, zuqc mbenc yinh, mbenc maaih i norm yinh orqc, wuov nzuonx seix nyei yinh yiem wuov Korng Laan, maaih norm yiem Korng Laan, maaih norm yiem wuov Bang Ma'nau orqc. Hnangv naaiv nor, mbuo tov fin-saeng oc, tov fin-saeng daux gaux weic naaiv deix orqc mienh muoz. Fin-saeng oix daux gaux ninh tipv dien laaix, tov tipv dien wuov, yiem Korng Laan wuov norm nor benx, yiem Korng Laan wuov norm nor benx zuqc yie ganh nyei youz, yie ganh nyei youz nyei ong-daa, yie heuc hnyouv nor, laaix domh nauz, jaa-diex, jaa-diex, jaa-diex tov ziex domh nauz, jaa-diex oc, yie ganh nyei jaa-diex, nduov waac Saan Dorn nyei ong-daa, nduov waac se benx nduov waac nyei Saan Nyaam nyei die, duqv ndortv ih zanc naaiv se, nduov waac sin-sei se yiem jienv ndiev nduov waac ndie-sai biauv nyei, mv gaengh duqv daaih nzuonx, daaih nzuonx njang ndorm nziouv nyei, daaih nzuonx njang ndorm. Naaiv ninh mbuo mbenc i hnoi oc. Leiz-baaix yietv, leiz-baaix nyeic, liuz naaiv leiz-baaix faam nor se bungx cuotv aqv. Liuz naaiv laaih maaih dauh nduov waac se jangv ninh heuc daaih, mv dauh nor ninh lingc jeiv nyei hiuv duqv gorngv mbuo oix cuotv dienx taaih nor ninh heuc daaih. Heuc Meix, zinh jangv yie mangc gaax ninh nyei mbuox heuc Meix Gueix, heuc Meix Gueix yiem ndiev bongc norm lorn oc. Ninh nyei, dongh ninh nyei dorn oc, ninh dorn mv nangc longx, mv nangc longx nor ndie-sai heuc mingh paaix, zormc liuz nor paaix liuz nor haiz gauh kouv loz wuov nor, yangh jauv jaav mun mi'aqv. Nor zinh ndaangc mbuo mv gaengh paaix ziangh hoc nor mbuo daux gaux weic naaiv haiz ninh gorngv longx deix, haiz nyanc duqv deix hnaangx nor, ih zanc paaix liuz nor gaeqv fatv gouv wuov, naaiv ninh haiz nzauh haic nor, haiz guon hnyouv haic ninh nyei dorn. Heuc daaih hnangv ga'naaiv mv bei ninh da'nyeic dorn da'faam dorn lorqc. Mv zeiz tov deix mbuo tengx ninh daux gaux deix ninh gorngv, jangx ninh heuc daaih ceix gorngv waac, heuc Meix Gueix Sai Paanh oc, yiem bang, yiem norm lorn wuov. Hnangv naaiv nor mbuo juix norm ziangh hoc orqc bun fin-saeng daux gaux weic naaiv deix buo norm hoc dauh oc. Hnangv naaiv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo ih ndorm yiem Meiv Guoqv nyei ziangh hoc caux jienv yiem Taiv deic, Laauv deic Janx-Zei Guoqv se benx lungh muonz zanc dongh Tin-Hungh duqv yuonx jauv yie mbuo. Mv gunv yie mbuo yiem haaix, yie mbuo nyei ziangh maengc se bangc Ziouv Tin-Hungh nyei nziaaux buonc tengx yie mbuo jorm yuoqv nyei ziangh hoc duqv laangh. Dongh yie mbuo yiem juangv yiem namx nyei ziangh hoc bangc Ziouv nyei mba'hnoi tengx yie mbuo duqv jorm siouv. Mv gunv yie mbuo maaih deix ih zanc buangh zuqc mba'nziu yuqc nyei qangx, buangh zuqc ndoqc, buangh zuqc nzauh, buangh zuqc kouv, buangh zuqc haiz maaih dorngx jangx camv taux yie mbuo hmuangv doic duqv leih norm baamh gen nzuonx tin-dorngh ndaangc yie mbuo wuov deix. Yiem Korng Laan maaih gorx-kaeqv nyei muoz-doic, maaih gorx-kaeqv nyei ndau wuov jaa-diex, aengx caux jienv yiem Bang Ma'nau maaih Meix Buv nyei die, aengx yie mbuo aengx haih fienx taux gorngv Meix Gueix yiem Bongc Norm Lorn. Ninh mbuo buangh zuqc nyungc baav dongh zoux bun ninh mbuo kouv. Maaih deix ninh mbuo nyei fu'jueiv qiemx zuqc paaix, Meix Gueix nyei dorn maaih baengc daaih qiemx zuqc paaix, zoux bun domh mienh nzauh, zoux bun domh mienh haiz mv hiuv duqv hnangv haaix nor, haih maaih za'eix tengx fu'jueiv zorqv cuotv ninh mbuo nyei ga'naaiv mun liuz aeqv, bun domh mienh haih duqv orn hnyouv faaux yaac bun fu'jueiv nyei buonv-sin duqv wangc siangx faaux. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haih zoux dongh duqv leih hmuangv doic leih yie mbuo nzuonx tin-dorngh ndaangc wuov deix. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh orn hnyouv ninh mbuo biauv-ziouv, orn hnyouv domh mienh diex maac, orn hnyouv muoz-doic cien-ceqv, tengx jienv maaih buonc liuc leiz nzuonx seix nyei mienh nyei sei, maaih taaih ginx bun ninh mbuo nyei sin-sei, duqv dorh ninh mbuo nyei sin-sei biopv njiec ndau hnangv Ziouv Tin-Hungh mbenc daaih nor. Mv baac tengx hmuangv doic duqv zipv orn hnyouv gorngv, mv gunv ninh mbuo oix zuqc nzauh zuqc ndoqc camv baav, mv baac se gauh longx bun dongh nzuonx seix wuov laanh mienh ninh duqv caux Ziouv Tin-Hungh yiem dongh yie mbuo hnamv jienv maaih norm hnoi oix duqv buatc oix duqv mingh nyei dorngx wuov. Zaangc Diex, longc norm ziangh hoc ceng Ziouv taaih Ziouv, yaac jouh Tin-Hungh ganh nyei orn-lorqc buoz, jouh Tin-Hungh ganh nyei korv-lienh buoz, jouh Tin-Hungh ganh beu goux beu torngv nyei buoz buangv taux naaiv deix hmuangv doic, bun ninh mbuo yiem nzauh kouv nyei qangx haih jiex siepv nyei liuz, bun ninh mbuo yaac aengx haih duqv borqv jienv liuc leiz dongh Ziouv Tin-Hungh juix bun ninh mbuo nyei gong-bou zoux jienv mingh oc. Ziouv aac, yie mbuo a'hneiv haic Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo aengx duqv maaih qangx buangh doic ih muonz. Mv gunv yie mbuo beqc bangc yiem ziex norm dorngx liuc leiz ziex nyungc, mv baac yie mbuo bangc Ziouv nyei en tengx yie mbuo zoux duqv mingh. Naaiv yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh dorh ih muonz nyei gong-bou, tov Zaangc Diex gunv jienv yie mbuo nyei mbietc, gunv jienv yie mbuo nyei nzuih, gunv jienv yie mbuo nqorngv-famv hnamv nyei, gorngv nyei, qiex hinc cuotv nyei hmien mueic, haih bun Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox duqv zipv ceng, duqv zipv taaih, yaac bun Ziouv ganh nyei zien leiz cuotv daaih nqaengc nyei fingx yie mbuo yietc zungv nyei hnyouv caux lingh wuonh oc. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok, nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, fin-saeng duqv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz nor ninh buangh nzauh nyei qangx, nzauh nyei ziangh hoc nor tov ninh ganh orn hnyouv oc, orn hnyouv taux weic buv orqc, san dorn mbuo caux jienv naaiv feix fuqv nyei muoz-doic cien-ceqv orqc, weic zuqc ninh mbuo hnamv nyei yietc dauh mienh leih nqoi ninh mbuo. Mv baac mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih naaiv norm hlaax mbuo jangx taux mbuo hoqc hiuv taux gorngv Yesu nangh daaih ziangh jienv, Easter se Yesu nangh daaih ziangh jienv liuz aeqv, yietc liuz mv zuqc daic. Hnangv nor fih hnangv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv gunv mbuo oix zuqc daic, mv baac mbuo nyei lingh wuonh mingh caux Tin-Hungh wuov tin-dorngh yaac nqa'haav laai Yesu aengx nzuonx daaih da'nyeic nzunc wuov, mbuo nyei norm-norm sin dongh mbuo sienx Tin-Hungh wuov, dongh biopv jienv ndongc haaix lauh mbuo aengx duqv nangh daaih ziangh jienv oc. Dongh mbuo nzauh nyei qangx aeqv, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv dongh mbuo maaih lamh hnamv haic. Nor mienh muoz, mbuo mbenc ziangx fai? Mbenc ziangx nor mbuo aengx nzuonx taux mbuo nyei hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv oc. Ih muonz orqc, hmuangv doic nyei gapv-jaaix da'luoqc wuov kang orqc, nor juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Longx haic. Hnangv nor mbuo aengx juangc jienv mangc gaax haih mingh duqv ndau wuov nzengc nor mbuo gorngv dangh dorng norm houx-dauh liuz aeqv, bieqc wuov norm hlaax mbuo jiez gorn gorngv taux gapv-jaaix caux a'nziaauc doic. Mv baac mbuo setv dangh gapv-jaaix caux hmuangv doic nyei jauv, weic zuqc hmuangv doic se benx caux mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx juangc biauv juangc maengc yiem nyei mienh. Hnangv nor, ih muonz se zeiz nyei hnangv gorqv-kaeqv gorngv nor benx da'luoqc wuov nzunc fai da'luoqc wuov kang. Liuz aeqv, mbuo oix juangc jienv nzutv zunv taux mbuo duqv taan jiex daaih nyei jauv-louc. Yie gorngv taux dongh wuov maaih camv nyungc zoux bun hmuangv doic maaih maiv wangc siangx. Maaih camv nyungc nyei lorqc, mv baac dorh biaa norm nyungc zeiv daaih tengx mbuo jangx, dorh biaa norm nyungc zeiv daaih tengx bun mbuo bieqc hnyouv. Mv deix houx-dauh dorn se maaih yietc nyungc se nyiex zuqc wuon-baengc nyei hmuangv doic. Aav lamh deix norm-norm hmuangv doic zungv maaih. Gauh camv nyei hmuangv doic maaih nyiex zuqc wuon-baengc nyei fiem-fingx fai ndau wuov douh zong zuiz fai maaih ziex nyungc zuiz linh gan jienv daaih. Nyiex zuqc wuon-baengc nyei hmuangv doic se benx mbuo nzipc fai mbuo zuotc, dongh wuov mbuo nyei domh mienh diex maac fai ong-gux zoux maiv horpc nyei dorngx, maiv horpc nyei jauv, maiv horpc nyei eix leiz, maiv horpc nyei fiem-fingx, maiv horpc nyei juoqc setv. Maaih deix mbuo zoux, ninh mbuo zoux guenx, mbuo buatc ninh mbuo zoux guenx faix-faix nyei haiz hiuv, buatc daaih liuz ziangh haaix nzipc zuotc jienv daaih zoux. Yie gorngv taux wuon-baengc se weic zuqc haih zorc duqv longx nyei. Se gorngv benx ndau wuov zorc mv longx nyei baengc nor, yaac maaih nyei lorqc. Mv baac naaiv yie gorngv longc wuon-baengc se weic zuqc nyungc-nyungc wuon-baengc naaic ninh butv mbuo hoic mbuo, mv baac mbuo nyei buonv-sin yietv henv nor borngz duqv hingh ninh. Ndo wuov fai mbuo lorz duqv ndie horpc nor haih tengx duqv ndo wuov wuon-baengc dangx siepv nyei. Naaic maaih eix leiz taux gorngv, se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo nzipc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv nyei haaix nyungc zoux nyei jauv, gorngv nyei, nyanc nyei, hopv nyei, buov nyei, bieqc mbuo nyei maengc daaih liuz aeqv, mbuo ganh mbuo mv oix zoux, mv baac mbuo ziangh haaix nzipc daaih, zipv daaih, zuotc daaih, zoux jienv daaih hoic zuqc mbuo nyei hmuangv doic nor, mbuo ganh oix zuqc fingv liuz oix zuqc guangc, oix zuqc lorz ndie ei, lorz za'eix tengx mbuo. Hnangv nor, maaih ziex norm hmuangv doic dongh wuov benx nyiex zuqc wuon-baengc nyei mienh, hnangv dorn buatc diex buov in hopv diuv, dorn ziangh haaix ndo wuov buov jiex in hopv jiex diuv daaih. Dorn buatc diex qiex jiez nyei ziangh hoc fai maiv buangv hnyouv nyei ziangh hoc, oix mborqv maa haaix zanc yaac mborqv. Liuz aeqv, mbuo yaac zuotc jienv daaih hnangv nor mborqv auv. Naaiv benx nyiex zuqc wuon-baengc nyei nyungc zeiv. Maaih ziex norm hmuangv doic maaih naaiv nyungc fiem-fingx, maaih naaiv nyungc ziangh maengc. Mv gunv sienx Tin-Hungh daaih, mv baac corc maaih naaiv norm eix leiz, weic zuqc nyiex zuqc maiv horpc nyei wuon-baengc gan jienv daaih. Da'nyeic nyungc mbuo duqv juangc jienv gorngv taux se zuqc diux kuangx nyei hmuangv doic. Zuqc diux kuangx nyei hmuangv doic. Mbuo yaac duqv mangc taux camv nyungc eix leiz fiem-fingx taux zuqc diux kuangx jienv, mv gunv ndo wuov oix zoux longx mv baac maiv haih zoux, weic zuqc mbuo ganh maiv fingv. Liuz mbuo ganh zoux hngongx nyei sic bun aapv eix gunv jienv mbuo, za'naaic nyauv zuqc mbuo ganh, nyauv zuqc mbuo nyei hmuangv doic. Da'faam nyungc mbuo duqv gorngv taux se maiv haih ndaix nyei norqc. Maiv haih ndaix nyei norqc gauh camv se benx domh mienh mv maaih yietc nyeic dorh fu'jueiv. Liuz aeqv, bun fu'jueiv hlo daaih, horpc zuqc zoux banh zeic, horpc zuqc daaux nqaang daaih tengx domh mienh aqv. Mv baac domh mienh hnamv ninh mbuo nyei jauv zoux bun ninh mbuo waaic liuz aeqv, ninh mbuo za'naaic maiv maaih banh zeic, mv haih zoux banh zeic weic ganh, aengx oix zuqc bangc jienv domh mienh, caux domh mienh yiem, ndo wuov nyei maiv haih cuotv mingh ceix ganh. Da'feix mbuo duqv hoqc taux gorngv houh norngc kuangx gaengh mbaeqc, se mv gunv hlo benx domh mienh cuotv wuov naah mingh, ganh maaih biauv maaih dorngx yiem jienv aqv. Mv baac daaih ndo wuov domh mienh ba'laqc ndo wuov siqv ninh mbuo, hnamv ninh mbuo, mingh tengx gau ninh mbuo, aengx ninh mbuo ganh yaac mv haih tengx ninh mbuo ganh, daaux nzuonx daaih oix zuqc aengx bangc domh mienh, nyungc-nyungc bangc domh mienh. Hnangv zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc nor, aengx zoux bun fu'jueiv za'naaic ndo wuov mv haih hlo. Hmz norm nyungc zeiv mbuo juangc jienv zuotc se faam-gorqv zuonx. Faam-gorqv zuonx da'faanh maaih fu'jueiv camv dauh, maaih buo dauh faaux maengx, fai ndo wuov nyei maaih yietc dauh hnangv yaac haih benx duqv nyei. Naaiv se maaih haaix nyungc hmuangv doic mv maaih koi nqoi nyei jiu tong. Maaih i dauh juangc jienv comh juangc jienv gorngv yietc dauh, fai maaih ndo wuov nyei dorn caux sieqv, ndo wuov nyei benx fu'jueiv maiv horpc hnyouv domh mienh daaih liuz mv mbuox domh mienh, muoz-doic ganh i dauh gaeng jienv domh mienh gorngv, gaeng jienv domh mienh ndo wuov guaix, fai maaih deix maa caux sieqv guaix die, fai ndo wuov dorn caux diex guaix maa, muoz-doic ndo wuov nyei la'gauv caux a'loz guaix ndo wuov nyei la'saan, fai la'saan caux la'gauv maiv horpc, a'loz daaih simv doic maaih, meih nyiemz yie nyiemz meih, maaih haaix nyungc maiv horpc daaih, yaac mv gengh maaih ziepc zuoqv hnyouv fai bungx laangc nyei hnyouv juangc jienv gorngv horpc. Liuz muoz-doic gu'nyuoz meih mingh comh yie, yie comh meih. Mv deix naaiv yaac benx maiv longx nyei eix leiz, maiv longx nyei juoqc setv, maiv longx nyei fiem-fingx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv horpc zuqc maaih hmuangv doic, nyiemz doic, qiex jiez doic, nzorng doic, nouz doic nyei hnyouv, mv horpc zuqc maaih. Ging-Sou gorngv mbuo juangc biauv mienh daaih benx juangc sin mienh. Mbuo juangc jiu-baang nyei mienh zungv benx caux Yesu juangc yietc norm sin nyei mienh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc gengh fingx taux hmuangv doic nyei cien hnangv haaix nor haih zaangv wuonv hmuangv doic nyei cien. Naaiv se nzutv zunv dongh wuov mbuo duqv juangc jienv gorngv jiex daaih biaa nzunc nyei jauv-louc. Nor se hmuangv doic, maiv gunv camv fai zoqc, maaih mbu'ziex doic mienh juangc jienv yiem. Mbuo oix zuqc laanh maaih horpc fim dongh eix nyei hnyouv juangc jienv yiem. Hnangv haaix nor haih maaih? Oix zuqc lorz horpc nyei za'eix daaih laanh ceix laanh faaux. Hnangv haaix nor zoux? Oix zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei hmuangv doic benx haaix yiemc mienh fai haaix doic mienh maaih naaiv deix biaa nyungc jauv-louc nyei fai. Dangh yie bun deix ndau wuov za'eix mbuo, nyei muonz gauh camv nor, se benx setv mueiz daaih benx bun za'eix nyei qangx. Maaih deix mbuo haih benx camv doic mienh juangc jienv yiem, maiv gunv camv gunv zoqc, nziex haih benx domh mienh diex maac, maaih ong-gux caux jienv yiem, maaih juoh maaih baeqv caux jienv yiem, maaih ndau wuov fu'jueiv juangc jienv yiem, maaih deix maaih gu'nguaaz-fun juangc jienv yiem. Hnangv naaic hmuangv doic yietc zei camv, la'nyauv nyei sic gauh hungh hec benx cuotv. Fin-saeng, fin-saeng nyei jauv gauh maaih camv faaux. Mv baac mv benx haaix nyungc, mbuo juangc jienv yiem duqv nyei. Da'faanh mbuo haih liepc duqv horpc nyei gapv-jaaix, meih taaih yie nyei gapv-jaaix, yie taaih meih nyei gapv-jaaix, meih yaac mv dungx ndau wuov zoux ngunc yie, yie yaac mv dungx zoux ngunc meih. Mv deix nor mbuo haih juangc jienv yiem duqv lauh nyei. Hnangv naaic, yie oix bun deix za'eix mbuo nor biu-biu nor mingh, mangc gaax mbuo haih mingh duqv ndongc haaix ndau wuov siepv. Haih nyungc baav za'eix haih bun taux dongh hmuangv doic nyei gapv-jaaix se, ndaangc mbuo haih tiuv fai haih zorc haaix nyungc maiv benx nyei nzungh yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei douh zong, mbuo oix zuqc ndau wuov hnangv naaiv nor zoux. Yie oix bun deix za'eix mbuo. Mbuo zuqc zaah mbuo nyei hmuangv doic ndaangc. Hnangv mbuo maaih baengc daaih mbuo mingh buangh ndie-sai. Mingh buangh ndie-sai naaic, za'gengh guai nyei ndie-sai, hiuv duqv longx nyei ndie-sai naaic, ninh mv zeiz kungx naaic meih nyei baengc hnangv. Ninh zungv oix naaic gaax meih nyei domh mienh diex maac maaih naaiv nyungc baengc nyei fai, meih nyei ong-gux maaih naaiv nyungc baengc nyei fai, beiv hnangv nyungc, nyungc baav fai-fiuv nyei sic naaic ninh mbuo mv naaic lorqc. Mv baac se gorngv benx taux ndau wuov nyei mba'nziu, hlan, piom, nziaamv-hmei, nziaamv-junc, nziaamv-hlang, lorz haic maaih camv nyungc nyei naaic, ndie-sai guai nyei ndie-sai ninh mbuo zungv zaah gauh ndo. Naaic gaax ong-gux domh mienh diex maac maaih naaiv nyungc baengc nyei fai, ndau wuov nyei muoz-doic cien-ceqv haaix dauh maaih naaiv nyungc baengc nyei fai. Maaih deix naaic ninh gan nziaamv-saqv daaih nyei baengc, gan nziaamv-saqv daaih nyei baengc, bun za'eix ninh mbuo zorc ganh nyungc. Mbuo ganh benx cuotv daaih nyei baengc nor se ndau wuov za'eix aengx gauh ganh nyungc. Hnangv naaic mbuo mingh buangh ndie-sai, ndaangc ndie-sai oix bun ndie mbuo tengx mbuo liuc leiz mbuo nyei baengc. Guai nyei ndie-sai zungv zaah muonc zaah toux nyei ziex kang ziex kang nyei. Lueic nyei ndie-sai nor mv zaah naaic deix aqv. La'guaih ndau wuov naaic naaic meih nyei baengc haaix nyungc daaih ndau wuov nyei, la'guaih bun jienv ndie meih aqv, ndau wuov fungx meih nzuonx aqv, heuc meih nzuonx aqv. Naaiv nyungc ndie-sai nor mv za'gengh ndau wuov maaih hnyouv oix ndau wuov zimh baengc mienh nyei gorn-baengx daaih liuz tengx ninh mbuo zorc yiem nzungh cuotv, mv zeiz yiem beih. Ih jaax hnoi mienh maaih sic daaih kungx zorc yiem beih zaangc hnangv, mv njiec ndo, mv njiec taux nzungh. Maiv njiec taux nzungh mingh zorc yiem gu'nyuoz nzungh cuotv. Mv gunv beih zaangc meih oix hnangv ndau wuov miev, meih kungx mingh ndau wuov nyei japv gu'nguaaic hnangv, buatc ninh ndaauv japv dueiv, ndaauv japv dueiv, ndaauv japv dueiv. Mv baac ninh nyei nzungh ninh nyei gorn yiem jienv nyei, maiv gunv meih japv ndongc haaix maac, ninh daaih yietc liuz cuotv jienv daaih. Ih jaax hnoi mbuo hmuangv doic maaih sic maaih la'nyauv, maiv haih mingh zaah ninh nyei nzungh, maiv haih mingh zaah ninh nyei gorn-baengx, maiv haih mingh zaah ninh nyei jauv-louc, aeqv, kungx liuc leiz ninh nyei beih zaangc. Liuc leiz ninh nyei beih zaangc, mbu'ziex hnoi, mbu'ziex hlaax, mbu'ziex hnyangx ndongc haaix maac daaih zorc mv duqv ndau wuov, dongh wuov mbuo oix zorc nyei dorngx yiem gorn cuotv daaih. Hnangv naaic yie, meih mbuo nyei jauv-louc naaic yietc norm norm hmuangv doic maaih nyei. Yie yaac mbuo mbuox maaih deix juix waac daaih, maaih deix an waac daaih. Ndau wuov nyei gorngv deix ninh nyei beih zaangc, yie haiz deix ninh nyei beih zaangc nyei jauv-louc hnangv. Yie mv haih bun za'eix mbuo ndongc haaix camv, weic zuqc oix hiuv duqv yie oix zuqc caux meih mbuo juangc jienv yiem naaic waac meih mbuo. Mv zeiz kungx naaic waac yietc dauh hnangv. Se gorngv benx hmuangv doic nyei jauv oix zuqc naaic camv dauh nyei, weic zuqc meih ganh buatc yietc nyungc, meih haiz yietc nyungc, meih hiuv yietc nyungc, mv baac ganh dauh buatc ganh nyungc, haiz ganh nyungc, hiuv ganh nyungc. Zien-zien wuov laanh mienh ninh haiz ganh nyungc, ninh buatc ganh nyungc. Hnangv naaic, oix hiuv duqv longx naaic, wuov nyungc-nyungc la'nyauv nyei jauv mv haih muangx yietc laanh mienh ganh gorngv nyei waac, oix zuqc muangx ga'hlen mienh caux jienv gorngv nyei jauv. Nor se da'yietv hnangv haaix nor mingh zieqv duqv hmuangv doic maiv wangc siangx nyei gapv-jaaix fai maiv wangc siangx nyei jauv liuz hnangv haaix nor haih zorc. Da'yietv, zieqv duqv douh zong nyei zuiz. Zieqv duqv douh zong nyei zuiz. Meih oix zuqc zieqv duqv haaix nyungc benx waaic nyei nzungh yiem hmuangv doic daaih, yiem domh mienh daaih, yiem diex maac daaih, yiem ong-gux daaih, yiem haaix norm dorngx daaih. Meih ganh oix zuqc longx-longx nyei samx taux haaix nyungc benx douh zong nyei zuiz, dongh wuov linh taux meih caux meih nyei hmuangv doic, bingx jienv nzemx bieqc meih nyei maengc daaih hoic zuqc meih. Meih maiv oix, mv baac meih zoux jienv mingh hoic jienv meih nyei hmuangv doic mingh, la'nyauv jienv meih nyei hmuangv doic mingh. Oix zuqc longc ziangh hoc nyei, longc ziangh hoc zieqv ganh. Naaiv mbuo hnangv nor haih zieqv ganh, mbuo zuqc zaah mbuo ganh. Hnangv nor haih zaah mbuo ganh, longc ziangh hoc sekv-sekv nyei hnamv taux zinh ndaangc nyei jauv-louc. Zinh ndaangc meih mv gaengh hnangv nor fai meih nyei auv meih nyei nqox mv gaengh hnangv nor, zinh ndaangc buatc longx nyei, yietc dauh kuv mienh, hnamv mienh, maaih noic nyei, maaih en camv nyei. Ih zanc zoux haaix nyungc maiv maaih noic, maiv maaih en aqv. Ih zanc zoux hnyouv ndongc naaic ciouv, ih zanc zoux hnyouv ndongc naaic beqv, ih zanc zoux hnyouv ndongc naaic lueic, maaih camv nyungc nyei, bun mbuo samx mangc gaax, haaix nyungc zoux bun yie, haaix nyungc zoux bun ninh, haaix nyungc zoux bun meih, haaix nyungc zoux bun mbuo maaih mv deix la'nyauv nyei jauv, lunc nyei jauv cuotv daaih. Ndau wuov mbuo ganh mbuo mv hiuv, mbuo mingh naaic, naaic dongh wuov hiuv duqv mbuo nyei domh mienh diex maac longx, hiuv duqv mbuo nyei ong-gux longx, mbuo mingh zimh naaic deix. Mv baac se gorngv meih daaih mv samx meih ganh, meih maiv zaah meih ganh, meih maiv naaic meih ganh nor, daaih ndau wuov mv cuotv aqv, mv hiuv aqv. Jiex mingh aqv, meih haih mingh ndau wuov lengc jeiv nyei nzieqc nzingx nyei daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh. Daux gaux lengc jeiv nyei caux Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh laauc yaangh, biux mengh haaix nyungc benx douh zong nyei zuiz, dongh wuov meih maiv oix mv baac ninh linh gan jienv daaih, zunc gan jienv daaih. Yaac ih zanc aqv taux meih nyei fu'jueiv fai taux meih nyei gu'nguaaz fun aqv. Maaih deix benx guangc auv guangc nqox. Se gorngv domh mienh ong-gux benx guangc leih cai leih doix, liuz aeqv, taux diex maac leih cai leih doix, aengx taux fu'jueiv maaih leih cai leih doix, aengx taux gu'nguaaz fun aengx maaih leih cai leih doix. Ih jaax hnoi mbuo mangc maaih ziex norm hmuangv doic hnangv naaic. Hnangv naaic weic zuqc benx yietc nyungc douh zong nyei zuiz zunc gan jienv daaih, linh gan jienv daaih, maiv biaux maiv ndutv. Mbuo hnangv nor zoux, maaih deix mbuo ganh zieqv mv duqv, mbuo zuqc mbuox Singx Lingh zaah mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo fingx daaih, tengx bun mbuo bieqc hnyouv, tengx bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv aqv benx yietc nyungc douh zong nyei zuiz linh bieqc yie nyei maengc, yie oix zuqc hnangv nor simv. Da'nyeic, zieqv zaah ganh liuz aeqv, hiuv duqv mi'aqv. Liuz maiv dungx nyaiv, maiv dungx bingx, nyiemc cuotv daaih, gorngv cuotv daaih, bun hmuangv doic hiuv, bun dongh mbuo hnamv jiex nyei mienh caux mbuo juangc maengc bun ninh mbuo hiuv. Maaih deix auv maiv hiuv duqv mbuo nqox wuov bung nyei hmuangv doic nyei jauv-louc, nqox nyei domh maac, diex maac, wuov cien-ceqv maaih haaix nyungc benx ciouv nyei jauv, waaic nyei jauv, maaih deix auv maiv hiuv. Maaih deix nqox maiv hiuv duqv auv nyei wuov bung muoz-doic cien-ceqv nyei jauv fai ninh mbuo maaih haaix nyungc la'nyauv nyei sic zunc gan jienv daaih mv hiuv. Aeqv, domh nzoih juangc jienv hoqc, zieqv duqv liuz nyiemc cuotv daaih maiv dungx nyaiv. Oix zuqc nyiemc nzengc yietc zungv meih zieqv duqv benx douz zong nyei zuiz, bun meih nyei hmuangv doic caux bun Ziouv Tin-Hungh, maiv zeiz kungx bun Tin-Hungh hnangv. Da'yietv nyiemc bun Tin-Hungh, ndaangc oix bun Tin-Hungh tengx mbuo pitv dangx pitv guangc douz zong nyei zuiz, oix zuqc nyiemc cuotv daaih mbuox Tin-Hungh, naaiv yie mbuo maaih ziex doic mienh, Ziouv Tin-Hungh aac, yie nyei ong yaac benx hienx sieqv henv nyei mienh, nziaauc sieqv henv nyei mienh, pienx ninh nyei gux, kungx mingh nziaauc sieqv, kungx mingh pienx nyei gux hnangv. Nqa'haav nyei die buatc hnangv nor nyei die yaac ei jienv naaic zoux, ndo wuov nyei, mingh pienx nyei maa, mingh ndo wuov ceux sieqv nyei maa gorngv duqv gorngv mborqv, gorngv zuqc mborqv. Nyei ong daaih hnangv nor zoux, nyei die hnangv nor zoux, ih zanc yaac taux yie aqv. Yie mv oix hnangv naaic zoux mv baac maiv haih hingh mv jiex. Naaiv kang douz zong nyei zuiz. Yie nzauh heix dinh hnoi aengx linh taux yie nyei fu'jueiv caux yie nyei guaav fun ni. Nyiemc cuotv daaih mbuox Ziouv Tin-Hungh, nyiemc cuotv daaih mbuox ganh nyei auv caux mbuo douz zong nyei jauv liuz aeqv, bun ninh hiuv duqv meih duqv zoux doqc bun ninh, nyiemc bun ninh liuz, ninh oix zuqc maaih buonc caux jienv meih daux gaux, caux jienv meih dengv jienv meih hnangv haaix nor borngz taux hingh naaiv nyungc douz zong nyei zuiz. Ninh hiuv duqv liuz nor, ninh gauh maaih en bun meih. Ninh gauh maaih hnyouv qaqv tengx jienv meih borngz naaiv kang sic. Mv baac gorngv meih bingx jienv gem jienv nor, ninh maiv haih tengx meih. Liuz aeqv, meih yaac bingx jienv gem jienv mbuox Tin-Hungh nor, meih gauh yaac faatv mau, liuz maiv haih borngz mingh hingh aqv. Se gorngv meih ganh borngz mingh hingh nor, naaiv nyungc zuiz haih linh taux meih nyei fu'jueiv aqv. Fu'jueiv ndongc haaix gauh mau mbuo. Liuz dien hnoi linh jienv taux gu'nguaaz fun, ziex doic nyei maiv haih nzengc. Gorngv taux hmuangv doic nyei jauv gengh maaih camv haic, camv haic. Ndo wuov nyei, mbuo ih jaax hnoi baamh mienh mv gunv ndo wuov hoqc duqv hiuv taux Ging-Sou nyei jauv camv nyei ndo nyei, mv baac mv bieqc hnyouv taux janx waac gorngv human psychology. Mv nangc bieqc hnyouv ndo taux ndo wuov nyei nqorngv-famv nyei jauv, eix leiz nyei jauv, fiem-fingx nyei jauv. Aeqv, hnangv naaic mbuo maaih deix oix zuqc mingh lorz ganh dauh guai qauv nyei mienh tengx bun mbuo zaah mbuo ganh, zieqv mbuo ganh, mingh lorz mangc gaax mv deix douz zong nyei nzungh yiem haaix. Kungx zieqv duqv douz zong nyei zuiz ganh hnangv yaac maiv gaux, hnangv jangx gorngv nor gengh maiv gaux. Meih oix zuqc longc hnyouv hnamv caux longc nzuih nyiemc cuotv daaih mbuox Tin-Hungh, mbuox meih nyei auv, maiv dungx nyaiv. Maaih deix meih zungv zuqc mbuox meih nyei fu'jueiv. Se gorngv meih fu'jueiv hiuv duqv die maaih naaiv nyungc eix leiz, maa maaih naaiv nyungc eix leiz, zinh ndaangc ndo wuov nyei, buatc ndo wuov nyei gux yaac mingh ndo wuov hienx nqox henv, liuz maa yaac hienx nqox henv. Hnangv naaic, deix dangh maa nyei zuiz, ndo wuov gux nyei zuiz ninh haih zunc gan jienv daaih. Fai ndo wuov gux buov in, maa buov in, die buov in, wuov maaih camv haic. Gorngv maiv zienx lorqc, mbuo baamh mienh mau zoux nyei zuiz naaic camv haic. Mv gunv hnangv haaix nor, mbuo haih dangx nyei. Da'faanh meih zieqv duqv ninh nyei nzungh yiem haaix, meih maiv oix buatc wuov zungh miev cuotv lamz meih nyei ndeic. Maaih deix meih kungx mingh gaatv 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 gu'nguaaic hnangv ninh maiv tengx, meih baeng cuotv nzungh daaih maah, wetv taux ninh nyei nzungh baeng cuotv daaih wetv guangc mingh. M'diuc miev ninh maiv dorngx cuotv aqv. Meih nyiemv heuc ninh aengx cuotv siang ninh yaac mv cuotv aqv. Cuotv liuz meih zuangx ninh hnangv. Hnangv naaic, mv baac ni, mbuo oix wetv naaic zungh nzungh ndo wuov miev nzungh cuotv naaic qiemx qaqv nyei ni. Hnangv haaix nor? Qiemx mbuo dingh njiec, maiv dungx zoux ganh nyungc, dingh njiec daaih aqv, zorqv tiux, zorqv tiux mingh naaiv, tiux mingh wuov, tiux mingh tiux daaih. Ih jaax hnoi mienh kungx maiv kungx, Meiv-Guoqv nyei waac heuc busy, ba'laqc maiv kungx cun mingh lorz zinh lorz nyaanh, liuc leiz jauv-louc, liuc leiz nyungc, liuc leiz nyungc, hmuangv doic mbaang waaic nzengc, jaa-dingh waaic nzengc, ndo wuov nyei fu'jueiv caux domh mienh diex maac yaac maiv maaih longx nyei cien waaic nzengc. Mv baac mbuo maiv zueiz njiec samx mangc gaax ninh nyei nzungh yiem haaix, maiv zueiz njiec cuotv deix qaqv, zorqv ciu zorqv horng daaih wetv guangc deix nzungh. Wetv nyei ziangh hoc mun nyei, za'gengh mun haic, mv baac wetv guangc liuz ninh sung mi'aqv. Hnangv mbuo maaih baengc, maaih baengc yiem mbuo buonv-sin, ndo wuov butv haaix nyungc, ga'naaiv-ngaengc butv haaix nyungc, ndo wuov baengc yiem mbuo nyei buonv-sin, meih mv kangv bun ndie-sai paaix diev mun, paaix ziangh hoc naaic mun gau. Ndie-sai paaix meih naaic mv zeiz hungh hec, ndopv nzaeqv nzengc, orv gaatv dangx nzengc, mingh taux gu'nyuoz cingx daaih japv guangc naaic ndunh hoic mienh nyei baengc nyei orv. Japv cuotv mingh hnangv nor, ninh mun mi'aqv, lunh jienv mbuo aengx mun mi'aqv, aengx kekv lauh gau, diev lauh gau ninh cingx daaih longx. Mv baac se gorngv meih maiv kangv bun ndie-sai paaix mun zorqv cuotv nor, aav dangh dongh wuov butv ngaengc nyei naaic ndunh orv za'naaic benx hieh baengc daaih zoux hoic meih ziangh sin kouv, jamv meih nyei siouc nyuonh nangv, zoux bun meih gauh mv maaih orn-lorqc ni. Hungh hec nyei bieqc hnyouv taux liuc leiz zuiz nyei gorn, zuiz nyei nzungh. Da'faanh mbuo oix zorc longx siepv, maaih mienh butv jienv zuiz nyei baengc yiem mbuo nyei maengc. Hiuv duqv aqv, butv jienv zuiz nyei baengc yiem mbuo nyei maengc aqv, mv baac maiv kangv zorc, maiv kangv ndo wuov liuc leiz, kungx tiux mingh tiux daaih, faaux mbong njiec mbaiv, faaux ndoqv njiec ndoqv, mingh lorz nyanc lorz hopv zoux ziex nyungc hnangv, liemh maiv gunv taux ganh nyei maengc, liemh maiv gunv taux ganh nyei hmuangv doic. Ih jaax hnoi mbuo gengh ba'laqc maiv kungx haic. Ih jaax hnoi mbuo lungh ndiev mienh yiem jienv ba'laqc maiv kungx haic nyei ziangh hoc, aeqv, zoux bun mbuo bungx lorz ziex nyungc longc jienv nyei dorngx maiv duqv liuc leiz. Maaih nyungc baav zuiz mbuo oix zuqc nyiemc bun Tin-Hungh. Maaih nyungc baav zuiz mbuo oix zuqc nyiemc bun mienh. Maaih nyungc baav zuiz liemh mienh liemh Tin-Hungh oix zuqc nyiemc bun. Maiv ziangh hoc gorngv mv muonc aqv. Da'faam, tiuv meih zoux guenx nyei jauv. Meih hiuv duqv gorngv meih zoux nyei zuiz haaix norm dorngx mv horpc, nyiemc cuotv daaih, gorngv cuotv daaih, maiv dungx bingx Tin-Hungh yaac maiv dungx bingx meih nyei hmuangv doic. Se gorngv meih maaih maiv zingx nyei jauv, ndo wuov za'gengh oix zuqc dingh njiec, mv dungx aengx zoux mingh. Da'faam, tiuv meih zoux guenx nyei jauv. Maaih ziex nyungc mbuo zoux guenx hnangv. Nyungc-nyungc jangx taux, jangx jienv oc, yie loc gorngv jiex mbuox mbuo, nyungc-nyungc jauv-louc meih zoux benx siang nyei jauv. Da'faanh meih ei jienv naaic zoux, hnoi-hnoi zoux, meih zoux buangv siec hnoi liuz meih zoux guenx mi'aqv, benx meih nyei habit mi'aqv. Da'faanh meih liuc leiz haaix nyungc siang, hoqc haaix nyungc siang, zoux guenx haaix nyungc siang, hnoi-hnoi ei jienv naaic zoux buangv siec hnoi liuz aqv, benx ndo wuov, jiez gorn benx meih zoux guenx nyei jauv mi'aqv. Naaic yiem jiex daaih nyei ziangh hoc meih duqv zoux bun mienh fai zoux bun ganh, yiem ganh dauh fai yiem maiv horpc hnyouv nyei jauv nyei fai? Ei meih duqv zoux jiex daaih nyei sic fai gorngv guenx nyei waac, meih jiez gorn mbenc ganh nyei hnyouv taux longc ganh nyei, ndo wuov nyei, siang-yungz jiex nyei za'eix. Mbuo ndo wuov, oix zuqc zieqv duqv gorngv mbuo zoux nyei guenx, zoux guenx nyei jauv naaic ninh maiv tengx mbuo liuz maiv tengx mienh. Liuz dongh wuov loz nyei eix leiz fiem-fingx wuov, corc maaih gunv jienv mbuo nyei fai? Se gorngv maaih gunv jienv mbuo nor, mbuo oix zuqc ndo wuov tiuv naaic. Se gorngv mbuo mv laengz tiuv, mbuo mv kangv tiuv, ninh daaih mv biaux, ninh daaih yietc liuz gan jienv mbuo yiem. Se gorngv meih nyei nzuih hemx mienh, guaix mienh, zioux mienh, houv waac mienh nor, yiem naaiv mingh meih oix zuqc dingh njiec, mv dungx hnangv naaic zoux jienv mingh aqv. Haih benx m'sieqv, haih benx m'jangc, mbuo hemx mienh henv, zioux mienh henv, guaix mienh henv. Maaih mienh naaic gengh la'ngopv henv. Maaih deix dien hnyouv horpc ngopv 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 ngopv, lungh ndorm ngopv taux ndo wuov lungh aanx, hitv deix lungh aanx ngopv mv gaux, aengx ngopv taux hitv deix hmuangx, ngopv taux hmuangx corc mv gaux, faaux coux mingh aengx ngopv. Se gorngv fu'jueiv daaih haiz maa daaih benx ndo wuov nyei, guh ngopv hnangv, haaix zanc yaac haiz ngopv jienv yiem, ngopv zuqc die naaic maiv maaih ziangh hoc dingh. Loz-hnoi ngopv taux lungh hmuangx hitv deix hmuangx ndo bueix njiec dingh njiec hnangv, njang ndorm nyie daaih aengx ngopv. Fu'jueiv haiz ndo wuov maa hnangv nor benx guh ngopv. Hnangv naaic deix hnoi ninh mbuo ziangh haiz ninh mbuo aengx haih nzipc jienv ngopv jienv mingh. Hnangv naaic, dongh wuov la'ngopv henv, guaix henv, zioux mienh henv nyei eix leiz fiem-fingx oix zuqc dingh njiec, maiv dungx aengx nzipc jienv mingh. Deix hnoi gu'nguaaz-fun haiz gu'nguaaz-fun ndo wuov nyei, maaih deix ninh mbuo liemh mv hiuv duqv mv baac haiz guenx nyei waac naaic ninh mbuo za'naaic nzipc gorngv jienv mingh. Haaix norm hmuangv doic gorngv waac-zanc henv, gorngv waac-cou henv, dorh dongh wuov mbuo horpc zuqc gem jienv nyei dorngx mv horpc zuqc dorh daaih gorngv wuov, mbuo hnangv naaic gorngv guenx deix hnoi fu'jueiv haiz mingh nor, fu'jueiv yaac daaih ndo wuov hnangv nor dorh naaic deix waac-zanc mingh gorngv bun ninh mbuo nyei doic, ndo wuov nyei diex hnoi ninh mbuo hlo benx domh mienh daaih, m'deix waac daaih yiem jienv ninh mbuo nyei nzunc meix, mbienc bun ninh mbuo. Weic zuqc haiz gau guenx yiem mbuo nyei normh mi'aqv, bieqc mbuo nyei nqorngv-famv mi'aqv, nzuih hungh heic nyei gorngv cuotv. Mbuo mienh ba'miuh zioux mienh nyei jauv naaiv liouc, liouc haic zioux mienh nyei jauv caux gorngv dongh wuov maiv horpc zuqc gorngv nyei waac, dongh wuov mbuo horpc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc gem jienv nyei dorngx wuov. Qaqv dorh naaic daaih benx waac-zanc gorngv, gorngv gau fu'jueiv daaih naaic zuotc jienv gorngv. Liuz aeqv, za'naaic zoux bun mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv baac nzuih baengx oix louc la'hlopv jienv yiem. Oix louc la'hlopv jienv yiem weic zuqc maiv kangv guangc nzuih gorngv guenx eix leiz nyei, mv nzueic nyei eix leiz wuov, za'naaic nzipc jienv mingh ziex doic nyei. Ging-Sou gorngv fu'jueiv oix zuqc muangx domh mienh, dongh ninh mbuo yiem jienv domh mienh nyei buoz-ndiev nyei ziangh hoc, caux domh mienh oix zuqc ziux goux ninh mbuo taux ninh mbuo hlo benx domh mienh daaih. Dongh wuov fu'jueiv mv gaengh haih maaih banh zeic, mv gaengh haih ceix ninh mbuo nyei jaa caux domh mienh yiem ziangh hoc, oix zuqc muangx domh mienh gunv, oix zuqc ei domh mienh nyei leiz. Liuz aeqv, domh mienh oix zuqc maaih buonc bun ninh mbuo zieqv leiz, taaih leiz, zieqv ndo wuov domh mienh dingc daaih nyei jauv naaic benx gapv-jaaix mi'aqv. Taaih domh mienh dingc daaih nyei gapv-jaaix. Liuz aeqv, domh mienh yaac fih hnangv nyei oix zuqc zieqv ninh mbuo nyei gapv-jaaix, taaih deix ninh mbuo. Mv zeiz kungx aapv fu'jueiv zoux ei domh mienh nzengc. Gaa^laa^tie 4 zaang 1 caux 12 yiemc gorngv, Yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv, dongh oix nzipc die nyei jaa-dingh wuov dauh dorn, hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc ninh caux nouh gauv fih hnangv nyei. Maiv ganh nyungc, maiv gunv yietc zungv jaa-dingh benx nzengc ninh nyei. 2 yiemc, hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc ninh yiem goux ninh caux goux jaa-dingh wuov deix mienh nyei buoz-ndiev, zuov ninh nyei die dingc daaih nyei ziangh hoc taux. Hnangv naaic fu'jueiv mv gunv ninh maaih leiz nzipc domh mienh nyei buonc, nzipc domh mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx, mv baac dongh wuov ninh corc zeiz mv gaengh benx domh mienh nyei ziangh hoc, ninh yiem jienv domh mienh diex maac gunv nyei ziangh hoc, ninh daaih oix zuqc ei, ninh daaih oix zuqc zuov, maiv haih nzaeng. Mv hnangv ih jaax hnoi nor nzaeng. Ndo wuov nyei, maaih deix fu'jueiv oix nzaeng zoux hlo. Ndo wuov nyei, youz oix zuqc daix gorx, weic zuqc maaih gorx yiem jienv nor, mbuo daaih maiv haih duqv nzipc domh mienh nyei ndo wuov domh lingc fai domh weic. Oix duqv nzipc diex nyei weic oix zuqc daix gorx. Zoux bun maaih fih nzaeng nyei jauv, maaih fih caengx nyei jauv, maaih fih daix nyei jauv camv ih jaax hnoi. Mv baac ei Ging-Sou mbuo mv zuqc mingh nzaeng naaic, mbuo mv zuqc mingh ndo wuov zoux cuotv waaic nyei sic daaih nzipc jienv nzipc jienv mingh. Dingc, jiex daaih dingc gapv-jaaix. Mbuo oix zuqc dingc gapv-jaaix bun taux mbuo nyei hmuangv doic. Dingc gapv-jaaix nyei jauv hnangv haaix nor? Zimh lorz baengh gorn, hnangv jangx yie gorngv mbuox mbuo nor, zimh lorz baengh gorn. Maaih deix mbuo ganh mbuo maiv haih zimh mangc taux mbuo nyei baengh gorn yiem haaix. Mbuo haih mingh naaic ganh dauh, mingh naaic juoh naaic baeqv, naaic ong naaic gux, dongh wuov hiuv duqv mbuo nyei hmuangv doic longx, hiuv duqv mbuo nyei douh zong nyei jauv longx wuov deix wuov, mbuo mingh naaic ninh mbuo. Ih zanc yie hlo gox benx ong aqv. Maaih qangx yie mingh buangh ziex dauh yie mbuo nyei muoz-doic, dongh wuov zinh ndaangc caux yie mbuo juangc deic-bung yiem, juangc laangz yiem nyei mienh. Yie naaic taux ninh mbuo, heuc ninh mbuo gorngv deix dongh zinh ndaangc yie faix nyei ziangh hoc ninh mbuo buatc yie nyei eix leiz fiem-fingx hnangv haaix nor. Liuz aeqv, domh mienh diex maac nyei eix leiz fiem-fingx hnangv haaix nor, hmuangv doic nyei jauv hnangv haaix nor. Dongh wuov nyei maa yiem jienv nyei ziangh hoc nor maaih camv nyungc nyei, yie nyei nziex, nyei maa nyei nziex, maaih i dauh nziex. dongh yie maa yiem jienv nyei ziangh hoc nor maaih camv nyungc nyei ninh mbuo mv bungx laangc mbuox yie. Yie maa nzuonx seix mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem lauh deix aqv, duqv 10 lengh hnyangx aqv, lamh deix duqv 20 aqv. Liuz nor maaih camv nyungc aeqv, nyei nziex jiez gorn mbuox yie. Liuz yie jiez gorn hiuv duqv, o, naaiv yie maa ninh buangh zuqc nyungc kouv nyei jauv. Ninh maaih naaiv nyungc borngz maiv hingh nyei ndo wuov aapv eix bun ninh. Liuz aeqv, kuonx hoic ninh. Liuz nor zorqv daaih aengx mangc gaax yie maa nyei leiz fiem fingx maaih haaix nyungc doix zuqc yie mbuo muoz-doic fai. Mangc mingh mangc daaih maaih camv nyungc nyei ndo wuov nyei doix taux ziangv taux yie mbuo muoz-doic. Naaiv yie mbuo maaih ziangh hoc, yie mbuo i buo biei muoz gapv zunv nyanc hnaangx jiu tong nyei ziangh hoc yie mbuo gorngv cuotv daaih, gorngv taux deix nyungc zeiv bun mbuo, weic zuqc yie ganh yaac mv zeiz yiem dunh yunh nyei hmuangv doic cuotv daaih. Mbuo mouz norm hmuangv doic maiv dunh yunh. Dunh yunh nyei hmuangv doic yiem norm baamh gen daaih mv maaih aqv. Ndo wuov nyei mbuo daaih mv dungx hnamv taux, mv dungx mingh lorz taux aqv. Daaih maiv maaih. Maaih qangx yie mbuo, yie maaih i dauh youz, yiem Janx-Zei Guoqv nor mbuo heuc muoz. Yie maaih i muoz, ndo wuov youz liuz maaih muoz, ndo wuov muoz. Jiex daaih duqv i ziex hlaax nyieqc nyei dorngx naaiv yie mbuo gapv zunv doic daaih juangc jienv taan hnyouv, juangc jienv gorngv mingh gorngv daaih gorngv gorngv gorngv, o, maaih ziex dauh zungv mun hnyouv camv gau, ziex norm dorngx ninh mbuo siou lauh gau, maiv bungx laangc nyei gorngv. Liuz aeqv, mv nzunc aeqv, ndo wuov nyei meih yaac ndo wuov bungx laangc nyei gorngv cuotv daaih, yie yaac bungx laangc nyei gorngv cuotv daaih, bieqc hnyouv doic yiem wuov dieh hlen nyiemv cuotv daaih. Yiem wuov dieh hlen nyiemv cuotv daaih gorngv, o, naaiv yie liemh hiuv duqv gorngv yie hnangv nor zoux naaiv bun meih haiz ndongc naaiv nyei hniev. Ndo wuov zien-zien naaic yie mv duqv mbenc hnyouv hnangv nor zoux. Liuz aeqv, maaih yie zoux se weic maa hnangv, yie, maa heuc yie hnangv nor zoux fai yie bieqc hnyouv maa gorngv nyei waac hnangv nor fai, die nyei waac hnangv nor fai, ndo wuov nyei gorngv cuotv daaih. Liuz aeqv, bun muoz-doic bieqc hnyouv gorngv, o, meih se mv za'gengh hnangv nor liepc dingc hnyouv zoux bun yie, fai zoux hoic yie. Liuz koi hnyouv, koi qangx bun doic. Yie mbuo muoz-doic zungv hlo benx ndo wuov domh mienh diex maac ndo wuov nyei, benx ong benx gux aqv. Mv baac yie mbuo mv duqv gorngv taux douz zong nyei zuiz. Ciex daaih nqa'haav hingv maaih qangx ciex daaih juangc jienv zaah dimv cuotv daaih. Liuz, za'naaic benx longx haic nyei qangx bun yie mbuo muoz-doic. Meih yaac jiez gorn maaih laengz zingh bun yie gauh camv. Yie jiez gorn maaih laengz zingh bun meih gauh camv. Aengx mangc jiex daaih nyei maengc, ndo wuov mv gunv hnangv haaix nor, mbuo, ndo wuov, mbuo mienh waac maaih joux gorngv, mungz huv maiv dungx bun gorng dangx. Mv gunv mbuo jomc kouv maaih ndo wuov maaih camv maaih zoqc, mv baac mbuo juangc jienv nyanc muoz-doic, juangc jienv, ndo wuov mv haih juangc biauv yiem, mv baac mbuo liepc jienv norm cien, zaangv wuonv mbuo nyei muoz-doic nyei cien, maiv dungx bun gorng dangx, maiv dungx bun mbuo nyei cien dangx hnangv naaic. Maaih qangx yie mbuo ganh yaac oix zuqc lorz naaiv nyungc qangx jiu tong. Zimh lorz baengh gorn, zimh lorz baengh gorn. Zaah ganh caux hmuangv doic taux haaix nyungc zoux guenx nyei sic benx maiv horpc, maiv lamh longc caux mun mienh nyei jauv se yiem haaix, yiem haaix norm dorngx, mbuo nyei auv zipv mv duqv mbuo zoux nyei eix leiz fiem-fingx naaic haaix nyungc, mbuox duqv daaih. Ndo wuov mbuo zipv mv duqv auv nyei eix leiz fiem-fingx haaix nyungc, dorn sieqv nyei eix leiz fiem-fingx naaic haaix nyungc, gorngv cuotv daaih liuz bun domh nzoih duqv hiuv. Se gorngv mbuo mv gorngv nor, maaih deix dongh wuov mbuo nyei auv-jueiv, ninh mbuo, mbuo mv gorngv liuz ninh mbuo daaih laaic gorngv mbuo zipv duqv nyei, daaih laaic mbuo ok nyei, mv baac zien-zien naaic maiv ok, maiv longx, zipv maiv duqv. Mv baac la'guaih diev jienv hnangv, hnangv nor naaic ninh maiv longx bun mbuo. Maaih deix haih benx yiem ong-gux fai domh mienh diex maac fai ndo wuov gorx doic fai dorc doic zoux cuotv nyei jauv fai hinc cuotv nyei jauv, liuz zoux bun mbuo mun hnyouv, siou jienv ziex hnyangx nyei, maiv gorngv cuotv, maiv wetv cuotv. Lorz buatc fai zieqv duqv liuz, oix zuqc zipv hiuv. Zipv hiuv. Da'yietv, zipv hiuv gorngv, o, naaiv za'gengh maaih benx cuotv daaih. Maiv gunv meih maiv oix bun ninh benx cuotv, mv baac ninh daaih benx cuotv daaih aqv. Liuz hnangv haaix nor zoux zipv hiuv aqv. Zipv hiuv daaih liuz, guv jienv daux gaux, guv jienv daux gaux, Liuz ging hnyouv zorc, ging hnyouv tiuv naaic nyungc eix leiz fiem-fingx. Se gorngv mbuo haiz mienh ngopv mbuo, haiz mienh guaix mbuo, haiz mienh gorngv cuotv mbuo zoux nyei jauv mv benx fai hoic ninh mbuo fai nor, mv dungx guaix ninh mbuo. Naaic gaax mbuo ganh za'gengh fai yie duqv maaih buonc hnangv nor zoux fai? Hnangv naaic gorngv yie gengh maaih buonc hnangv nor zoux, zipv hiuv gorngv yie benx dongh wuov maiv oix mbenc hnyouv zoux mv baac ndau wuov nyei ziangh haaix zoux daaih lauh, zoux gau guenx mingh, za'naaic zoux hoic zuqc hmuangv doic, zipv hiuv liuz zorc ganh. Mbuo hnangv nor haih zorc mbuo ganh. Mbuo ganh maiv haih zorc mbuo ganh. Cuotv liuz mbuo nyiemc cuotv daaih. Da'yietv nyiemc cuotv daaih bun Tin-Hungh. Da'nyeic nyiemc cuotv bun mbuo nyei hmuangv doic. Mv dungx nyaiv, mbuo mienh gengh nyaiv haic. Maiv kangv zatv ganh njiec, maiv kangv nyiemc cuotv. Meih maiv kangv zatv ganh njiec, meih maiv kangv nyiemc cuotv, meih daaih mv duqv zorc longx. Meih mv duqv zorc longx meih ganh liuz, meih hmuangv doic yaac mv duqv longx weic meih zoux nyei sic. Jiex daaih, aengx mangc gaax haaix nyungc bun douz hiaangx daaih. Haaix nyungc cui yietc guaax douz yiem hmuangv doic hiaangx daaih, yiem meih mbuo i hmuangv gu'nyuoz hiaangx daaih. Dorh nyungc zeiv bun mbuo mangc oc. Haaix ndau wuov nyei zaah zieqv mangc gaax haaix nyungc bun yietc guaax douz ninh hiaangx daaih. Maaih deix mienh zorqv youh pietv dorh nzauc, maaih deix mienh jaa zaangh, maaih deix mienh zorqv zaangh jaa jienv douz zieqc daaih ndau wuov jorm siouv aqv. Maaih deix dorh ndau wuov nyei douz, gorngv dorh mingh tov zuiz, dorh wuom daaih fuqv, dorh wuom mingh pietv, zoux cuotv jiex nyungc la'nyauv nyei jauv camv haic yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Meih zoux nyei sic longx fai ciouv se maiv zeiz la'guaih njipv jienv m'zing zoux. Ndongc haaix zungv maaih nyungc baav zoux bun meih hnangv naaic nor zoux cuotv daaih. Mbuo domh mienh zoux nyei sic, domh mienh zoux nyei sic nzunc baav naaiv se mv gorngv, mv baac se gorngv hnoi aav lamh deix hnoi-hnoi zoux fai zoux guenx zoux camv nyei naaic, mv zeiz njipv jienv m'zing zoux nyei jauv. Meih zoux gau zungv guenx mi'aqv, meih zungv hiuv duqv nyei. Mv baac meih ganh ndau wuov mv zieqv, meih ganh maiv jamv fingx, meih ganh mv zorc meih ganh. Haih maaih nyungc baav benx douh zong zoux guenx nyei jauv dorh meih ei jienv naaic zoux. Se gorngv naaic, dongh naaic benx ndau wuov yietc nyungc cui douz hiaangx daaih nor, meih oix zuqc zieqv duqv haaix diuh zaangh, jangx taux zinh ndaangc yiem mbuo deic-bung naaic maaih nyungc baav ndiangx, ndau wuov buov mv duqv, mienh muoz-doic hiuv nyei lorqc. Meih mbuo buov zaangh nyei mienh mbuo hiuv nyei. Maaih nyungc baav ndiangx naaic, meih dapv bieqc dorh nzauc mingh buov nor, ninh ziec nyei mv baac dangh ninh mbeux, ninh gengh mbeux douz-fing cuotv naaiv cuotv wuov. Maaih deix douz-fing yiem fatv naaic haih buov mienh nyei lui-houx, douz-fing buov mbuo lui-houx tong ziex nzunc nyei, meih nyei lui-houx nzueic nyei, siang nyei, zuqv jienv, dangh ndau wuov meih zorqv yietc diuh ndiangx yietc diuh zaangh dapv bieqc mingh, dangh ninh mbeux douz-fing cuotv daaih buov mienh mun ni, m'daaih laaix meih nzuiz m'diuh ndiangx bieqc. Buov mienh nyei lui-houx tong ni, laaix meih nzuiz m'diuh ndiangx bieqc. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv haaix nyungc cui ndau wuov nyei douz hiaangx daaih, haaix nyungc zoux bun ndau wuov douz mbeux douz-fing cuotv haih buov mienh fai haih buov mbuo ganh. Maaih deix haih buov zieqc mbuo nyei dingh jaa dorngx ga'naaiv-longc. Zieqv duqv haaix nyungc ndiangx dapv douz nzauc maiv duqv, dapv bieqc ninh haih zoux la'nyauv nyei jauv, mbuo simv jienv. Mv baac maaih mienh maiv gunv, ciev binx lorqc, ndau wuov nyei buov yaac buov dangh hnangv, ndau wuov nyei mbeux yaac mbeux dangh hnangv, ndau wuov nyei da'faanh ninh zieqc dorng mingh se ziangx aqv. Ninh maaih mienh maiv gunv haaix nyungc, maiv gunv sic, da'faanh duqv douz daaih longc hnangv aqv. Ndongc haaix mv benx nyei ndiangx mv horpc zuqc buov yietc dorh mingh buov. Naaiv aqv, dongh zoux cuotv la'nyauv nyei sic. Haaix nyungc bun douz hiaangx daaih mbuo ganh oix zuqc zieqv. Maaih deix haih benx hnangv yie gorngv nor, ndau wuov nyei douh zong caa zuqc nyei jauv. Ndau wuov nyei maaih deix haih benx meih ganh yiem faix nyei ziangh hoc maiv duqv zipv nyei buonc. Mv maaih ziangh hoc gorngv muonc, fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, ndau wuov maiv duqv zipv hnamv nzoih yiem domh mienh hnangv kungx duqv zipv hnamv yiem die daaih. Dinh hnoi ninh hlo daaih, ninh maaih ndau wuov nyei buangv hnyouv benx m'jangc dorn, liuz maiv buangv hnyouv yiem m'sieqv dorn. Maaih deix ndau wuov nyei duqv ndau wuov hnamv yiem domh mienh diex maac daaih maiv fih hnangv, zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv yietc nyungc. Jangx jienv oc, mienh muoz-doic, bun mbuo mangc taux norm fangx zeiv. Naaiv ndau wuov benx ndau wuov janx waac heuc human psychology fai benx dongh wuov m'nqorngv-famv hnamv ndo nyei jauv. Mbuo mangc mbuo baamh mienh, Tin-Hungh zeix mbuo maaih zaaix jieqv, maaih mbiaauc jieqv. Yietc jieqv buoz ganh naaic gengh maiv mbienc. Se gorngv meih nyei maaih jieqv buoz waaic mingh, nduqc jieqv buoz ganh naaic gengh maiv mbienc. Zoux gong la'haaix yaac aqc, zoux ziex nyungc yaac aqc, bouh ga'naaiv yaac maiv haih bouh aqv. Ndau wuov nyiex ga'naaiv yaac aqc, gengh maiv mbienc. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx zeix maaih zaaix bung maaih mbiaauc bung. Zaaix jieqv caux mbiaauc jieqv, maaih i jieqv zaux, yietc jieqv zaux ganh hnangv, maiv haih yangh jauv. Yietc jieqv zaux ganh hnangv, maiv haih tiux. Yietc jieqv zaux ganh hnangv gengh ndau wuov kungx haih ketv nduqc diuc hnangv. Hnangv naaic, Tin-Hungh zeix Aa^ndam benx m'jangc dorn, zeix Haawaa benx m'sieqv dorn. I hmuangv gapv doic maaih fu'jueiv. Maaih fu'jueiv daaih, fu'jueiv oix zuqc zipv die nyei hnamv caux zipv maa nyei hnamv fih ndongh. Faix, fu'jueiv faix nyei ziangh hoc kungx duqv zipv die nyei hnamv caa zuqc maa nyei hnamv nor, da'nyeic hnoi ninh hlo daaih, ninh maaih wuonv yiem m'jangc dorn wuov bung, mau yiem m'sieqv dorn. Kungx duqv zipv hnamv yiem maa daaih, liuz wuov die guangc jienv ninh mbuo biaux, guangc jienv ninh mbuo mingh ceux, guangc jienv ninh mbuo mingh nziaauc, guangc jienv ninh mbuo zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei doqc cunv daaih, zoux bun hmuangv doic oix zuqc biaux oix simv die simv die, duqv m'sieqv dorn nyei hnamv. Da'nyeic hnoi ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo mau m'jangc dorn nyei hnamv wuov bung. Baamh mienh nyei maengc maaih zaaix maaih mbiaauc, maaih m'jangc maaih m'sieqv. Liuz aeqv, fu'jueiv oix zuqc duqv zipv m'sieqv nyei qaqv, m'sieqv nyei hnamv, m'sieqv nyei piun, m'sieqv nyei qam, m'sieqv nyei ndau wuov orn hnyouv waac yiem maa daaih. Liuz aeqv, oix zuqc duqv zipv m'jangc nyei maaih wuonv hnyouv, maaih yietc nyeic nyei liuc leiz gong-bou nyei, liuc leiz jaa-dingh mbenc sic nyei, ndau wuov bung laangc nyei cuotv wuov naaiv mingh zoux gong liuc leiz ziex nyungc, hniev nyei gong-bou, jienv nyei gong-bou, naaiv oix zuqc zipv yiem m'jangc daaih. Hnangv naaic, fu'jueiv qiemx zuqc duqv zipv m'jangc nyei hnamv, m'sieqv nyei hnamv, m'jangc nyei korv-lienh, m'sieqv nyei korv-lienh, m'jangc nyei piun, m'sieqv nyei piun, m'jangc nyei orn hnyouv waac, m'sieqv nyei orn hnyouv waac, oix zuqc duqv nzoih daaih. Faix nyei ziangh hoc ninh mbuo caa zuqc haaix nyungc, dinh hnoi hlo daaih yiem hnyouv ninh mbuo haih mau yiem naaic norm dorngx fai haih mau yiem naaic bung ndau, dongh ninh mbuo mau nyei jauv haih dorh ninh mbuo mingh zoux zuiz. Mv zeiz baac liepc hnyouv oix zoux zuiz, mv baac ninh mbuo mau nyei dorngx haih dorh ninh mbuo mingh ndau wuov zoux zuiz yiem naaic. Naaiv benx yietc nyungc mbuo baamh mienh gauh camv mbuo maiv zieqv. Mbuo Iu-Mienh mbuo mv zieqv. Mv zieqv weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo mv duqv hoqc hiuv. Mbuo mv duqv hoqc hiuv daaih yiem jienv naaic doic jiex doic nyei, ziex doic nyei hnangv nor zoux jienv mingh liuz aeqv, zoux bun mun hnyouv, mun sin, mun lingh wuonh. Maaih deix mbuo nyei hnyouv mbai, maaih deix mbuo nyei lingh wuonh mbai. Mv zeiz weic mbuo baac baac oix hnangv nor, mv baac benx cuotv daaih nyei jauv yiem fu'jueiv nyei ziangh hoc hlo benx domh mienh wuov haih hnangv naaic. Aengx borqv jienv mingh taux haaix nyungc cui bun douz hiaangx daaih. Se gorngv meih zaah mangc maaih nyei, maaih nyungc baav cui douz hiaangx daaih, meih oix zuqc bieqc hnyouv gorngv, maiv gunv yie caa zuqc naaiv deix longc jienv nyei jauv-louc yiem yie nyei maengc, ih zanc yie oix ganh aengx jiez gorn nzunc yiem yie nyei siang-hmuangv doic. Yiem loz-hmuangv doic, meih maaih mv deix eix leiz fiem-fingx, maaih mv deix jauv hoic jienv, gunv jienv, maaih mv deix zuiz nyauv jienv, mbiorngz jienv hnangv njimv nor, mbiorngz jienv bun meih mv haih hlo, bun meih maiv haih henv. Ih zanc meih maaih buonc dorng jienv jaa, ih zanc meih maaih buonc sienx Tin-Hungh daaih, ih zanc meih maaih buonc hoqc hiuv, ih zanc meih maaih buonc oix zuqc fingx daaih. Fingx daaih maiv dungx aengx nzipc jienv zoux jienv dongh zinh ndaangc meih nyunc mv duqv, meih maiv oix wuov. Haaix nyungc yiem meih nyei maengc zinh ndaangc meih maiv oix wuov, ih zanc meih maiv dungx zoux naaiv nyungc aqv. Maiv dungx zoux naaiv nyungc weic meih ganh, maiv dungx zoux naaiv nyungc weic meih nyei hmuangv doic aqv. Tin-Hungh bungx nqoi mbuo mi'aqv. Tin-Hungh zorqv mbuo yiem hmuangx cuotv bieqc njang daaih, oix zuqc yiem benx puix njang nyei mienh. Mv dungx aengx jaa zoux bun ndau wuov waaic nyei jauv hiaangx jienv hiaangx jienv mingh. Meih nyei siang-hmuangv doic se benx meih nyei lingh wuonh hmuangv doic yiem Ziouv Yesu benx ninh nyei kuv naamh nyouz. Mbuo benx Tin-Hungh nyei siang-hmuangv doic. Zinh ndaangc mbuo maiv zeiz, mbuo benx aapv eix gunv fai benx Saadaan gunv nyei hmuangv doic. Jiex daaih zipv bieqc longx nyei jauv. Zieqv mangc gaax haaix nyungc zoux bun, cui bun douz hiaangx daaih. Liuz aeqv, zongh cui bun douz hiaangx nyei jauv wuov, mbuo zorqv cuotv njiec, simv cuotv, zoux bun ndau wuov nyei naaic deix nzungh nzengc mingh, mietc nzengc mingh. Liuz aeqv, zipv bieqc longx nyei. Mbuo zorqv cuotv waaic nyei daaih, mbuo zuqc dorh longx nyei daaih dinh. Jangx jienv oc. Waaic nyei zorqv cuotv, zorqv cuotv mingh ninh kungx-kungx wuov, morng-morng maaih jienv kuotv wuov mi'aqv. Meih oix zuqc dorh longx nyei daaih dinh. Meih mv dorh longx nyei daaih dinh, wuov daaih maaih ziangx kuotv morng-morng wuov. Hnangv wuov meih wetv yietc zungh, meih wetv yietc norm la'bieiv yiem ga'ndiev ndau, meih zorqv norm la'bieiv wetv cuotv daaih. Meih mv dorh nie daaih dinh, norm dorngx ninh daaih maaih jienv kuotv wuov. Liuz aeqv, meih haih caaiv zuqc ndorpc wuov zaux nauv, mienh haih caaiv zuqc ndorpc wuov zaux nauv. Zorqv waaic nyei cuotv mingh, dorh longx nyei daaih dinh jienv. Kungx zieqv duqv meih maaih qiemx zuqc nyei jauv se maiv gaux. Meih oix zuqc zipv bieqc siang nyei caux longx nyei za'eix daaih div jiex loz nyei. Div jiex loz nyei. Tin-Hungh oix tengx meih tiuv loz nyei benx siang daaih, tiuv waaic nyei benx longx daaih, caux aengx ceix meih jiex daaih benx kuv mienh. Da'faanh meih bun Tin-Hungh longc, da'faanh meih bun Tin-Hungh longc, meih haih benx yietc ndunh nie, dongh wuov mborngx nqaai nyei, mbang ngaengc nyei, maiv lamh longc aqv. Caaiv gau bun mienh, caaiv bun janx, caaiv saeng-kuv, caaiv gau mbang ngaengc nyei, maiv lamh longc aqv. Benx ndau wuov nie nqaai nie waaic hnangv. Mv baac meih bun meih nyei nie nqaai nie waaic Tin-Hungh, Tin-Hungh oix zorqv wuom daaih fuqv jienv, ceix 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 meih aengx nyouh daaih, aengx siang daaih, aengx nanv meih benx ziex nyungc, maaih lamh longc nyei. Mv baac baamh mienh daaih nqaai mingh nor daaih caaiv hnangv lorqc, meih yaac caaiv, yie yaac caaiv hnangv. Mv baac Tin-Hungh haih tiuv mbuo nqaai nyei maengc benx nie nqaai, nie waaic, nie gaeqv. Tin-Hungh haih zorqv wuom zorpc jienv ciouv mbuo, aengx nanv mbuo benx longx nyei, maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv daaih. Da'faanh meih bun Tin-Hungh longc, maiv dungx aengx bingx jienv meih ganh zoux guenx nyei jauv. Maiv dungx bingx jienv meih ganh zoux guenx nyei fai maiv benx nyei sic, dongh haih hoic meih caux meih nyei hmuangv doic wuov. Mv dungx bingx aqv. Yietc zei bingx lauh, yietc zei hoic meih, yietc zei hoic meih nyei hmuangv doic. Meih oix zuqc koi nqoi ganh qiemx zuqc nyei jauv daaih bun Tin-Hungh caux ganh dauh tengx meih. Meih maiv koi gaengh, Tin-Hungh yaac maiv haih bieqc daaih tengx meih. Meih maiv koi hnyouv, Tin-Hungh yaac maiv haih bieqc mingh zorc meih. Meih oix zuqc koi hnyouv bun Tin-Hungh zorc meih. Meih oix zuqc koi gaengh bun ganh dauh baamh mienh tengx meih. Meih mau nyiemc cuotv daaih, mau yaac mv dungx zoux henv, mau yaac mv dungx gorngv henv. Meih mau, meih za'gengh gorngv cuotv daaih gorngv, yie maaih mau, yie maaih qiemx zuqc nyei dorngx. Koi gaengh bun mienh bieqc daaih tengx meih, koi hnyouv bun Ziouv bieqc daaih tengx meih. Hoqc zoux ei meih siang-dingc daaih nyei gapv-jaaix. Mbuo gorngv camv nyei, yie muonz wuov yie zuqc mingh siepv nyei weic haih tengx mbuo gorngv duqv dorng norm houx-dauh. Ndo wuov nyei hoqc zoux ei meih zipv daaih nyei siang-za'eix. Se gorngv meih mbuo gan jienv yie hoqc norm houx-dauh, ndo wuov ziangh maengc nyei gapv-jaaix, yiem jiez gorn mbuo hoqc duqv ziex hlaax nyieqc, ndo wuov daaih taux da'feix zaang mbuo gorngv taux hmuangv doic nyei gapv-jaaix. Aeqv, ndo wuov nyei ih muonz mbuo hoqc dorng hoqc ziangx taux hmuangv doic nyei jauv. Jiex mingh mbuo hoqc ndo wuov ganh norm houx-dauh. Yie dorh meih mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv yietc norm yietc norm houx-dauh, aengx bun nyungc zeiv camv nyei meih mbuo liuz setv mueiz daaih, yie bun za'eix mbuo. Se gorngv haih dorh, haih zimh jienv ei jienv yie njaaux nyei jauv bieqc hnyouv liuz, dorh yie bun nyei za'eix daaih longc, meih mbuo gengh haih ceix meih mbuo ganh camv gau, zanv njiec zinh nyaanh, maiv zuqc mingh cingv orn hnyouv sai, maiv zuqc mingh cingv caangh laangh nyei sai, ndo wuov tengx meih mbuo. Maaih deix mbuo maaih zinh maaih nyaanh yaac lorz mv duqv dorngx cingv. Maaih deix ndo wuov nyei jomc zinh nyaanh daaih mbuo oix mingh mbuox, oix mingh lorz naaiv nyungc mienh mbuo yaac mv haih mingh mv taux ninh mbuo nza'hmien. Tin-Hungh bun jienv mbuo baeqc baeqc duqv zipv ziex nyungc nyei za'eix. Maaih mienh ngorc liuz aeqv, hoqc gan jienv mingh, maaih deix muangx deix mv oix muangx deix, ndau wuov nyei gan deix mv gan deix nyei, daaih mv duqv nzengc aqv. Yie yaac mv zeiz Tin-Hungh lorqc, yie yaac mv maaih longx haic nyei za'eix, dongh wuov haih tengx duqv meih mbuo buangh zuqc naaiv nyauv nyei jauv dunh yunh nzengc. Mv baac mv deix naaiv, mv deix za'eix naaiv gengh aqc duqv lorz nyei, dongh wuov mbuo mingh heh horngc, mbuo maaih zinh maaih nyaanh mingh heh horngc, mv baac maiv dorngx maaic bun mbuo. Hoqc ei meih ndau wuov siang-dingc daaih nyei gapv-jaaix. Hnangv naaic, hnangv haaix nor dingc gapv-jaaix mbuo fingx daaih liuz aeqv, yie gorngv mbuox mbuo, caux jienv hmuangv doic zueiz jienv, zueiz jienv longc horpc nyei za'eix naaic cuotv daaih, haaix nyungc auv eix duqv zuqc, haaix nyungc nqox eix duqv zuqc, haaix nyungc dorn eix duqv zuqc, haaix nyungc sieqv eix duqv zuqc, haaix nyungc ndau wuov hmuangv doic eix maiv zuqc, ndau wuov nyei gorx youz muoz-doic da'faanh benx juangc biauv mienh hnangv. Haaix nyungc wuov eix duqv zuqc, haaix nyungc eix mv zuqc. Meih simv dongh yie maiv oix nyei dorngx, yie simv meih maiv oix nyei dorngx. Dongh yie qiemx zuqc nyei dorngx meih ceix deix bun yie, meih qiemx zuqc nyei dorngx yie ceix deix bun meih. Meih taaih deix yie, yie taaih deix meih. Maaih ziex nyungc, mv baac yietc nyungc naaic taaih doic hnangv. Da'faanh juangc biauv nyei mienh, meih taaih deix yie, yie taaih deix meih. Meih mv dungx gorngv doqc yie, yie mv dungx gorngv doqc meih. Meih ndau wuov nyei domh mienh hnamv fu'jueiv, hnamv yuonh, hnamv fih ndongc, hnamv fih hnangv nyei jauv. Maaih camv nyungc nyei mbuo mv zuqc zoux hlo nyei sic, zoux faix nyei deix baav hnangv, mv baac tengx duqv camv haic. Hnangv naaic, hoqc zoux ei meih fingx daaih siang-dingc daaih nyei gapv-jaaix. Gapv-jaaix naaiv mv zeiz hungh hec dingc lorqc. Yie njaaux mbuo, mbuo haiz hungh hec zipv nyei, mv baac za'gengh zueiz jienv dingc gapv-jaaix naaic mv zeiz hungh hec aqc nyei. Maaih deix meih gorngv horpc nor, cuoqv mienh aengx gauh qiex jiez. Hnangv naaic, gengh aqc nyei mbuo dingc gapv-jaaix bun hmuangv doic naaic mv zeiz hungh hec, yie bieqc hnyouv naaic nyei. Meih dingc daaih nyei siang-gapv-jaaix se benx meih maiv gaengh guenx nyei jauv, mv baac gunv bungx laangc nyei zoux jienv mingh. Dingc gapv-jaaix ganh bun hmuangv doic dingc mv horpc zungv maaih nzaeng jaax, mv baac dingc daaih juangc jienv dingc duqv horpc nyei, domh nzoih juangc jienv mingh, longc jienv mingh. Janx-Kaeqv maaih joux waac-beiv gorngv, 1000 liouz jauv se jiez gorn yiem meih laamz daauh mbiec zaux. 1000 leiz fai 1000 ndau wuov nyei liouz jauv. Yie hnamv daaih yie mborqv dorngc, tov zuiz yie deix gaax zorc dorngc. 1000 leiz, leiz se Meiv Guoqv nyei waac gorngv, A journey of 1000 miles begins with a single step. Hnangv naaic meih oix zuqc mingh nyei jauv naaic mv gunv maaih ndau wuov nyei 1000 zaux fai 1000 leiz jauv, mbu'ziex baeqv leiz jauv, meih mv jiez gorn nor, meih nyei jauv naaic mv gunv ndongc haaix fatv, meih daaih mingh mv taux. Aeqv, mv gunv meih nyei jauv-bouc ndongc haaix go, 1000 leiz nyei jauv, 1000 laamz zaux-mbiec jauv, mv baac haih mingh duqv taux dorngx se yiem meih jiez gorn daauh mbiec. Meih kungx gorngv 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 hnangv, meih daaih maiv laamz zaux cuotv. Mv gunv ndongc haaix fatv meih yaac mingh mv taux. Liuz se gorngv go nor, meih gauh yaac fatv mingh maiv taux aqv. Janx-Kaeqv nyei mv joux waac-beiv se mbuox mbuo, mv gunv meih nyei dingc daaih nyei mbaeqc wuov ndaangc ndongc haaix go, jauv-mbiec ndongc haaix aqc ndongc haaix njuotv, oix zuqc mingh ndongc haaix lauh cingx daaih taux dorngx, mv baac meih haih mingh duqv taux dorngx nziouv fai zaih se yiem meih haaix zanc jiez gorn laamz meih nyei daauh mbiec zaux. Hnangv nor, eix leiz se maiv dungx nyaiv. Meih hoqc hiuv daaih nyei, dongh haaix norm dorngx horpc zuqc zorc wuov gaanv jienv zorc, gaanv jienv liuc leiz, maiv dungx zuov. Maiv gunv jiez gorn nyei ziangh hoc ndongc haaix aqc, ndongc haaix aqc, fai ndongc haaix hungh hec, fai ndongc haaix maiv hungh hec, longx nyei jauv ninh daaih maiv hungh hec. Hungh hec nyei jauv naaic mv maaih haaix nyungc ndo wuov hoqc hiuv, maiv haaix nyungc longx. Hnangv naaic, mbuo zuqc zoux dongh wuov maiv hungh hec nyei, setv mueiz dorh mbuo duqv zipv longx. Maiv dungx zipv waaic nyei jauv. Maiv dungx zipv waaic nyei jauv. Meih ganh oix zuqc fingx taux haaix nyungc benx waaic caux haaix nyungc wuov horpc zuqc nzipc jienv mingh. Longx nyei nzipc jienv mingh, zoux jienv mingh. Dongh maiv horpc nyei dingh njiec oix zuqc jamv fingx. Ndo wuov mbuo mienh waac maaih joux waac gorngv, ndo wuov nyei, m'jangc dorn mbuo oix zuqc hoqc jamv fingx. M'jangc dorn oix zuqc mbuoqc leiz, ei gan leiz hnangv wuov ninh gorngv ndo wuov guaax domx mbuoqc nyaah porng. Ndo wuov nyei fai guaax domx mbuoqc, ninh gorngv duqv seix oc. Guaax domx naaic meih paaix daaih, ninh ndongc haaix oix mv oix baac meih nyei nyaah ngaatc njiec, ninh mv haih mbuox meih gorngv, Ov, maiv dungx ngaatc yie, mun haic, mun haic. Ninh maiv haih gorngv. Guaax domx daaih oix zuqc mbuoqc nyaah ngaatc ninh, mbuoqc nyaah ndo wuov nyanc ninh. Liuz aeqv, m'jangc dorn mbuo baamh mienh oix zuqc mbuoqc leiz gunv, oix zuqc mbuoqc Ging-Sou nyei waac gunv mbuo. Mbuo nyei maengc oix zuqc maaih leiz maaih yietc nyeic gunv mbuo, aeqv, hnangv mbuo ndo wuov nyei guaax domx oix zuqc mbuoqc mbuo nyei nyaah ngaatc ninh, cueih mbuo oix nziuc haih ngaatc cueih mbuo nyungc. Dongh haih yuoqc meih aengx daaux nqaang mingh zoux maiv benx nyei sic wuov deix wuov, za'gengh oix zuqc simv aqv. Haaix diuh jauv, haaix norm dorngx, haaix norm biauv, haaix laanh mienh, haaix nyungc eix leiz fiem-fingx, zoux bun meih maaih maiv benx nyei nyungc zeiv, zoux bun meih benx ciouv nyei mienh, zoux bun meih benx maiv nzueic nyei mienh, zoux bun meih hinc cuotv maiv nzueic nyei eix leiz fiem-fingx wuov, zieqv duqv daaih aqv, dingh njiec. Horpc zuqc wingc aeqv, wingc. Horpc zuqc simv aeqv, simv. Maiv dungx aengx daaux nqaang mingh zoux dongh wuov meih mv horpc zuqc zoux nyei dorngx. Jiex mingh da'hmz, dau bun maiv zeiz dau nzuonx. Dau bun maiv zeiz dau nzuonx. Dau bun caux dau nzuonx nyei eix leiz se maiv fih hnangv. Dau bun se benx maaih gapv-jaaix nyei dau. Dau nzuonx se benx maiv maaih gapv-jaaix nyei dau. I hmuangv gu'nyuoz, hmuangv doic gu'nyuoz, maaih haaix nyungc maiv horpc, dau bun doic, gorngv cuotv bun doic. Dau nzuonx naaic hnangv ndo wuov mbuo mbuoqc mv duqv. Dauh mienh gorngv haaix nyungc daaih mbuo mbuoqc mv duqv, mbuo dau nzuonx nor, mbuo nyei qiex hlo, mbuo nyei ga'qiex hlo, mbuo ndo wuov longc ndo wuov nyei hatc maaz longc hnaangx dauh ziex nyungc nyei benx cuotv daaih. Mv baac mbuo dau bun naaic mbuo maaih suonc hnyouv nyei, suonc eix nyei gorngv cuotv daaih mbuox doic, haaix nyungc yie zipv duqv, haaix nyungc yie zipv mv duqv. Ndo wuov nyei, haaix nyungc meih eix duqv zuqc meih mbuox yie, yie eix mv zuqc nyei yie yaac mbuox meih. Hnangv naaic mbuo dau bun doic, maiv dungx dau nzuonx. Dau nzuonx se benx nzaeng jaax, dau nzuonx se benx nzaeng ga'qiex. Mv baac dau bun maaih suonc hnyouv suonc eix nyei gorngv cuotv daaih. Mangc gaax ziangh hoc, lai aqv, jiex ziangh hoc camv haic. Yie hnamv daaih ndo wuov nyei gorngv mbuoqc naaiv duqv, ndo wuov mbuoqc naaiv yaac tengx mbuo hlaau duqv camv haic aqv. Ndo wuov nyei longc yietc norm ziangh hoc jiex nor, lauh ndaauv daaih nziex maaih mienh zungv oix njormh fai bueix njormh lauh aqv mv bei, fai zungv njaan lauh aqv mv bei. Nor se gorngv mbuoqc naaiv ndaangc oc. Laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Yietc zingh fin-saeng dorh jienv mbuo juangc jienv oc, yiem ih muonz hoqc hiuv oc, hmuangv doic nyei gapv-jaaix yiem da'luoqc kang. Maaih camv norm haaix dauh nyei gengh longc, gorngv bun mbuo horpc zuqc hoqc haic oc. Hnangv naaic nor, maaih ziex norm haaix dauh, da'yietv norm haaix dauh dongh duqv hnamv taux deix gorngv, mbuo oix zuqc zieqv duqv douz zong nyei zuiz oc, jiex nzunc yiem hmuangv doic gu'nyuoz mbuo zoux cuotv fai nyauv taux mbuo nyei hmuangv doic naaic maaih weic douz zong nyei zuiz zoux daaih oc, hoic jienv linh njiec taux mbuo nyei hmuangv doic. Hnangv nor mbuo oix zuqc zimh lorz zieqv duqv douz zong nyei zuiz, aengx caux nyiemc cuotv daaih oc. Mbuo zieqv duqv liuz gorngv taux benx douz zong zoux daaih nyei zuiz linh jienv njiec taux mbuo hmuangv doic, mbuo zuqc zaah liuz mbuo zuqc nyiemc cuotv daaih. Liuz da'faam kang gorngv, tiuv meih zoux guenx nyei jauv, tiuv mbuo zoux guenx nyei jauv. Hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, oix zuqc nor, oix zuqc longc ziangh hoc 7 hnoi nor fai, oix zuqc deng jienv borqv jienv zoux, longc qangx longc ziangh hoc zoux 7 hnoi ninh cingx daaih guenx, dongh mbuo horpc zuqc zoux longx nyei jauv. Gorngv meih oix jiez gorn zoux deix hnyouv longx nyei jauv, oix zuqc longc 7 hnoi zoux. Fin-saeng gorngv 7 hnoi lorqc, zungv haiz longx haic loh. Dauh baav haiz gorngv zuqc longc 21 hnoi zoux naaiv benx mbuo nyei fiem-fingx. benx mbuo nyei hnangv gorngv นิสัย naaic mbuo mienh waac hingx benx mbuo nyei eix leiz fiem-fingx, eix leiz fiem-fingx mienh aqv. Siec hnoi nor mv baac longx haic loh, siec hnoi nor zoux duqv lorqc, 21 hnoi nor haih gauh kouv dien. Hnangv ninh gorngv nor, buatc hnoi ninh loz-louc gorngv jiex waac gorngv hoqc lueic nor, hoqc lueic nor 3 hnoi nor fai lorqc, hoqc jienh nor 3 hnyangx nor. Siec hnoi hnangv orqc, nor siec hnoi. Hnangv nor mbuo oix zuqc tiuv meih zoux guenx nyei jauv dongh mv benx nyei jauv wuov nyungc nor maah, mv horpc nyei jauv. Hnangv nor mbuo oix zuqc tiuv daaih zoux horpc zoux longx nyei. Orqc, liuz aengx maaih biaa kang dongh nzaeng aengx duqv gorngv taux gorngv da'yietv mbuo oix zuqc gorngv mbuo zoux mv horpc nyei jauv, maaih hnyouv mv benx nyei jauv nor mbuo zuqc zimh lorz, zimh lorz baengh gorn. Liuz oix zuqc mangc gaax ninh cuotv daaih nyei jauv zoux bun mbuo hmuangv doic la'nyauv nyei jauv se ninh maaih gorn maaih baengc nyei. Gorngv nyungc-nyungc maaih nzungh nyei. Se gorngv ninh mv maaih nzungh nor ninh mv haih cuotv ninh nyei ndiangx. Se gorngv mbuo hmuangv doic orqc maaih ziex nyungc, se gorngv ninh mv maaih gorn-baengx ninh mv haih maaih la'nyauv nyei sic. Hnangv nor bun cing gorngv ninh maaih gorn-baengx nyei, hnangv nor mbuo oix zuqc zimh lorz mbuo gorn-baengx gorngv weic haaix diuc, kungx haaix zanc yaac maaih deix sic nyauv mbuo nyei hmuangv doic, haaix zanc yaac nzormc huv jienv yiem, haaix zanc yaac TV fai huv jienv yiem, haaix zanc yaac zuqc maaiz, haaix zanc yaac zuqc mingh maaiz, haaix zanc yaac njiec ndiev hei mingh lorz nzormc, siang-nzormc weic zuqc haaix zanc yietv nzaeng jaax nor haiz nzormc pling pling deix nor mbuo zuqc zaah lorz ninh gorn-baengx, nyei nzormc mv huv jiex aqv. Nyei nzormc mv nangc huv, nyei nzormc benx plastic laac. Ba'long, ba'long naaic nzormc daaih longc deix nyei orqc. Hnangv nor, oix zuqc zimh lorz ninh gorn-baengx dongh mbuo hmuangv doic zanc-zanc maaih la'nyauv fai maaih gengh zien naaic nzunc baav naaic, zeiz gengh maaih hnyouv sic hlo, mv baac ninh aengx zanc-zanc maaih la'nyauv nyei jauv cuotv daaih. Hnoi-hnoi nzaeng duqv jaax, hnoi-hnoi nzaeng jienv, mv maaih hnoi nzaeng wuov nyungc aqv. Hnangv nor oix zuqc zimh lorz ninh gorn-baengx, oix zuqc zimh lorz ninh maaih ninh nyei gorn-baengx gorngv haaix nyungc benx gorn-baengx dongh zoux bun mbuo oix zuqc maaih naaiv deix la'nyauv nyei jauv zanc-zanc, haaix zanc yaac dongh deix jauv hnangv orqc. Nor mbuo oix zuqc zimh lorz ninh gorn-baengx liuz, haaix nyungc bun douc hiaangx daaih mv dungx gapv oc. Orqc, haaix nyungc zoux bun mbuo nyei aengx jaa nzaeng jaax, aengx jaa camv fai maaih la'nyauv nyei sic jaa camv nor mv dungx aengx jaa zorqv naaiv deix zaangh aengx gapv aengx nzuiz orqc, zeih douz aengx jaa hiaangx nor ninh aengx jaa zoux bun mbuo hmuangv doic aengx jaa la'nyauv haaix nyungc, haaix nyungc bun douc hiaangx nor mbuo mv dungx aengx jaa tipv bieqc orqc, aengx fai aengx jaa zoux jienv mingh zipv bieqc longx nyei jauv orqc. Haaix nyungc longx nyei jauv mbuo hmuangv doic oix zuqc hoqc hiuv zipv longx nyei jauv, hoqc zoux ei meih siang-dingc daaih nyei gapv-jaaix. Ga'kaeqv naaiv yietc kang longx haic. Jiex nzunc mbuo mv duqv maaih qangx jiu tong, mbuo mv duqv maaih qangx gorngv. Hnangv nor mbuo maaih qangx duqv caux yiem hmuangv doic duqv gorngv liuz, duqv lorz buatc, duqv zimh lorz daaih nor, mbuo yietc kang gorngv hoqc zoux ei meih siang-dingc daaih nyei gapv-jaaix weic ceix mbuo hmuangv doic nyei. Hnangv naaiv nor, haaix nyungc longx nyei jauv dongh mbuo dingc daaih mbuo zoux, mbuo zuqc njiec buoz zoux aqv. Dingc, ga'kaeqv meih dingc zoux nyungc. Camv nyungc nyei laac, dingc camv nyungc nyei. Nzunc baav naaic mbuo zungv gamh nziex mv dingc aqv, dingc daaih heix zoux mv duqv. Zuqc dingc daaih heix deix zoux ndaangc, ninh nor se daaih aengx maanc aqc nyei mingh, zoux jienv mingh. Hnangv zinh ziangh ndau wuov fin-saeng gorngv ndau wuov, mbuo mv zorqv ndau wuov, hnangv nor gorngv meih i joux waac, fin-saeng gorngv wuov, dau bun caux dau nzuonx. Liuz fin-saeng gorngv taux ndau wuov douz-nzauc dapv, ndau wuov zorqv ndau wuov zorqv zeih douz fai zorqv ndau wuov ndiangx dapv bieqc douz-nzauc bun ninh douz hiaangx deix jauv. Yie kov loc hiuv duqv gorngv ih zanc jauv fin-saeng njaaux gorngv dau bun caux dau nzuonx. Nzengc-nzengc naaiv kungx haiz dau nzuonx hnangv. Dau bun haiz zoqc deix, dau nzuonx haiz siepv hoz. Hnangv gorngv douz-nzauc jorm deix nor, dapv dapv deix douz nor haiz jorm deix, ziepc nzuiz deix ndau wuov ndiangx bieqc camv bieqc camv nyei, janx-catv dau nzuonx dau nzuonx aqv, zipv zipv mingh zipv zipv mingh. Nzunc baav mbuo mienh mienh naaiv nor, yietv haiz hnyouv jorm hnyouv beqv nor, dau nzuonx ga'siepv oc. Nor zuqc hoqc nyei oc. Mv zeiz gorngv nor zuqc hoqc, zuqc hoqc dau bun, mv nungx dau nzuonx. Laah, meih haaix nor meih dau nzuonx caux dau bun meih naaic. Daaih i nyungc yaac maaih nyei, dau bun yaac maaih nyei, dau nzuonx yaac maaih nyei, i nyungc yaac maaih. Haaix nyungc laaix lorqc. Pou-tong gauh camv nor daaih mbuo kungx guenx dau nzuonx hnangv lorqc. Mbuo kungx guenx dau nzuonx hnangv, dau bun naaic gengh, wuov mv gaengh nangc guenx bun mbuo. Yie ganh yaac wuov maaih dorngc yiem norm dorngx camv nyei lorqc. Nor, nqa'haav laai fin-saeng, eix leiz se, ninh saeng zorqv dien dien nyungc zeiv, yietc norm nyungc zeiv gorngv taux mbuo dau bun nyei eix nyungc zeiv oc, caux dau bun nyei nyungc zeiv caux dau nzuonx nyei nyungc zeiv. Dau bun caux dau nzuonx, dau nzuonx se benx hnangv ndo wuov nyei, mbuo mingh haaix norm dorngx nzuonx taux biauv liuz, mbuo nyei cai-doix gorngv, meih mingh haaix ndau ndongc naaic lauh laeh? Naaic ninh benx waac-naaic bun mbuo. Se gorngv ndo wuov mbuo dau nzuonx nor, ndo wuov nyei, yie mingh haaix yaac mv guenx meih niaa. Ndo wuov yie mv zeiz caux meih juangc ndo wuov caux kuv cunx, yie mingh haaix yaac mv guenx meih. Dau nzuonx nor, ndo wuov nyei mbuo haih gorngv, o, ih hnoi naaiv jauv zaeqv haic aqv. Yie funx jienv nzuonx nziouv nyei mv baac nzuonx daaih jauv zaeqv gau, ndo wuov cie yaac zaeqv, liuz yie nzuonx taux biauv ndo wuov zaih deix mi'aqv. Hnangv naaic, dau nzuonx maaih porv mengh nyei waac suonc nyei. Dau bun maaih suonc nyei qiex, maaih porv mengh nyei waac. Liuz aeqv, mienh nyei douz hiaangx nyei daaih mv baac mbuo mv zuqc ndo wuov aengx jaa zaangh. Ndo wuov dau nzuonx nor, yie zungv ndo wuov jauv zaeqv gau zungv naaiv noic taux biauv, taux biauv daaih caux zeiz aengx duqv nyiex meih nyei naaiv nyungc waac. Mbuo ziouc dau nzuonx nyei qiex, za'gengh ninh seix. Meih hiuv, meih hiuv daaih yie mingh ndiev mungv. Meih ganh heuc yie mingh ni, mv zeiz aengx gorngv aengx gemh yie nzuonx zaiv. Se dau nzuonx nor cuoqv doic zong jaax. Hnangv wuov nziaaux jorm caux nziaaux laangh, nziaaux jorm caux nziaaux namx yietv zong doic nor, ninh maaih mba'ong mbui cuotv mba'lingc daaih japc japc nyei mbui gauh paengx paengx nyei wuov. Dau nzuonx se nziaaux jorm caux nziaaux laangh zong jaax. Wuov nyei, dau bun se mv gunv mienh gorngv ndongc haaix seix mv baac mbuo ndo wuov mbuo mv zuqc dangc ziangx taaih nyei aqv. Mbuo ndo wuov suonc deix nyei. Hnangv nor zuqc naaic deix naaiv muangx jienv nyei mienh oc, wuov, mv dauh wuov, wuov laai porn den tov cai aac, meih mbuo i hmuangv gu'nyuoz mbuo dau bun fai dau nzuonx oc. Liuz caux jienv naaiv dauh naaiv, Zinh Aa, Alex SF nor hnamv daaih daaih dau bun weic zuqc ninh mbuo se dorng jaa daaih mv gaengh nangc lauh gaam nyei oc. Hnamv daaih se dau bun oc, dau longx nyei. Caux jienv maaih deix haaix dauh naaiv mbuo, o, caux dorh-nutv caux gorx-kaeqv ni. Dorh-nutv aac, mbuo i hmuangv oc, nutv qiex ndaa wuov oc, yiem Nico wuov mbuo i hmuangv haaix nor, dau bun fai dau nzuonx. Setv mueiz fiev deix mborqv deix nzaangc daaih bun doic oc. Hnamv daaih mv deix. Wuov naaiv Yunh Hiaang fin-saeng yiem naaiv nyei oc. Yunh Hiaang fin-saeng ninh buatc ninh hnyouv za'gengh suonc haic. Ninh benx dau nzuonx nyei mienh oc. Mv dauh naaiv za'gengh benx naaiv nyungc dau bun, dau nzuonx, dau bun, dau bun, dau nzuonx oc. Ninh hnyouv za'gengh, Yunh Hiaang fin-saeng naaiv ninh gorngv nyei waac za'gengh mau nyei, gorngv suonc nyei. Mv nangc dau nzuonx nyei waac lorqc. Mv hnangv laai naaiv, laai naaiv dau nzuonx henv aqv. Wuov, naaiv dauh, mv dauh Som Saan naaiv hnamv daaih dau bun, weic zuqc ninh suonc. Yiem jiex wuov Namh Luqv jiu-baang wuov oc, Saan wuov oc, ninh ganh yietc dauh buatc ninh suonc nyei mienh oc, longx haic oc. Naaiv nor hnamv daaih jiex dauh, mienh muoz mbuo hnangv haaix nor dau bun fai dau nzuonx, naaiv dauh dau daaih ninh gorngv dau bun kaav naaiv oc. Laengz zingh. Hnangv naaiv nor maaih ziex dauh nyei maaih longx haic oc. Hnamv daaih mbuo hmuangv doic gu'nyuoz oc, maaih qangx mbuo haih zeiz nyei lorqc. Hnamv daaih yietc zungv hmuangv doic maaih qangx mbuo haih dau nzuonx gauh camv yaac dau bun nor gauh zoqc. Mv baac mbuo oix zuqc hoqc hiuv hnangv ih zanc fin-saeng mbuo cingx daaih ninh ndaangc jiex daaih naaic, mbuo zungv maiv nangc hiuv, mbuo zungv maiv hnamv taux nyei gorngv, ei, Gengh zien ninh mbuo naaic, gengh zien ninh mbuo naaic, naaic nzunc baav ninh mbuo naaic hnangv jangx gorngv, o, njiec hietv hnyouv mbuo, guen hnyouv taux mbuo, ninh mbuo naaic longx nyei. Mv baac mbuo dau daaih, dau nzuonx daaih ninh mbuo haiz ziqv zuqc ninh mbuo, naaiv ninh mbuo aengx dau ciouv daaih loh. Ninh mbuo aengx dau ciouv daaih hnangv nor naaiv, zien naaic benx mv horpc zuqc maaih benx la'nyauv sic cuotv daaih, yaac aengx haih maaih la'nyauv sic cuotv daaih, maaih da'hauv cuotv daaih. Naaiv se hnangv naaic nor, longx haic oc. Yiem naaiv mingh mbuo oix dau bun hnangv oc, mv zeiz dau nzuonx oc. Haaix dauh oix dau. A'hnoi dongh yie mbuo aav lamh faaux naaiv, wuov, porlaai ziangh hoc naaiv, yie niouv jienv se ndortc Yo^haav zoux gong dorngx nzuonx daaih, sien lorh za'gengh yuoqv gau, yuoqv gau. Liuz nor nzuonx daaih biauv, yie nzuonx daaih biauv yie gorngv joux waac bun yie sieqv dorn gorngv, meih gorngv waac zoqc deix oc, ih hnoi nyutc jauv. Ninh daaih ninh qaqv jatv yie, ninh daaih ninh qaqv jatv yie, weic zuqc mbuo nzuonx daaih gengh haiz nyutc doqc gau, kouv gau. Se gorngv ninh gorngv waac hniev nor, nziex mbuo haiz gorngv waac dau nyei, se gorngv waac mv dungx zeih doz, mv dungx zeih, mv dungx gapv zaangh oc. Heuc ninh ih hnoi gorngv waac zoqc deix oc, nyutc doqc haic, ninh hiuv nyei, gorngv mbuo naaiv ninh hiuv nyei laaix. O, mv dauh Pong-Wien-Cien ninh gorngv, o, ganh nor daaih dau nzuonx gauh camv fei nor. Hnangv nor yiem naaiv mingh mienh mbuo, mbuo oix tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo dau bun oc, dau bun hnangv nor, haaix dauh oix dau bun zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix mba'nziu daaih oc. Tengx jienv zatv deix, tov Tin-Hungh tipv qaqv mbuo, bun mbuo zatv horpc zuqc mbuo mv zeiz dau nzuonx mv baac benx dau bun weic mbuo nyei hmuangv doic haih laanh bieqc hnyouv, laanh horpc zuqc dongh mbuo dau hnangv nzengc gorngv nor, suonc nyei waac, longx nyei waac naaic ninh zoux bun mbuo nyei, wuov dongh mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox naaic ninh zungv haiz hnyouv kuh yiem nzengc nyei hnangv naaic nor. Mv gunv ninh mbuo hnyouv kuh yiem mv baac haiz dau waac dau nzuonx daaih ziqv zuqc ninh mbuo nor, daaih nor njopc doz oc. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Liuz a'jang gorqv-kaeqv, a'jang setv mueiz, ndaangc setv mueiz, ndaangc setv mueiz jang fin-saeng gorngv taux wuov joux waac, wuov Janx-Kaeqv waac nor wuov, gengh maaih eix leiz haic oc. Mv gunv mbuo nyei zaux-mbiec naaic, mbuo dunx daaih mbuo hnamv jienv nyei zaux-mbiec dongh mbuo jiez gorn oix laaz mingh naaic, se gorngv ndau yietc, a'jang mbu'ziex nor, mbu'ziex cin laamz. Se gorngv mbuo mv laamz naaic nor, mv gunv ei biaa laamz hnangv, 10 laamz hnangv, mbuo maiv haih laamz maiv taux oc. Mv baac se gorngv 1000 laamz ndongc haaix go, se gorngv mbuo jiez gorn daauh laamz, mbuo haih laamz duqv taux, mingh duqv taux dongh mbuo dingc daaih nyei dorngx. Hnangv nor mienh muoz, lengc jeiv nyei yiem ih muonz mbuo juangc jienv hoc hiuv hmuangv doic wuonv, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Ih muonz mbuo nyei hoc-dauh taux nqa'haav laai orqc, hmuangv doic nyei gapv-jaaix da'luoqc nzunc, dongh mbuo duqv hoqc jiex naaiv deix nyei, dongh mbuo duqv zimh duqv muangx duqv hoqc hiuv nyei jauv, mbuo oix zuqc dongh dingc daaih oix zoux horpc nyei jauv, zoux, hoqc zoux ei meih siang-dingc daaih nyei gapv-jaaix oix zuqc jiez gorn daauh hnoi, ih hnoi, jiez gorn daauh laamz, jiez gorn zoux, oix zoux jienv mingh, liuz dingc hnoi mbuo haih ceix jienv mbuo hmuangv doic longx jienv faaux. Goiv yienc dongh mbuo zinh ndaangc nziex hnoi-hnoi zuqc da'hauv, hnangv nor mbuo duqv hoqc hiuv liuz nyei eix leiz, mbuo goiv yienc mbuo eix leiz orqc, hnangv naaiv nor goiv yienc mbuo nyei eix leiz fiem-fingx, mbuo yaac aengx tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih zoux duqv hnangv mbuo nyei hoc-dauh gorngv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, haih nor haih ceix duqv mbuo hmuangv doic wuonv jienv faaux, longx jienv faaux. Gengh zien mbuo oix nzaeng jaax nyei fai? Mbuo mv oix nzaeng lorqc, yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Yie nzaeng liuz jaax, da'hauv liuz jaax nor, bueix jienv yietc dauh fin yietc bung hmien mingh nyei loh. Bueix duqv njormh nyei fai? Njien-youh nyei fai? Njien-youh lorqc. Mv baac weic haaix diuc mbuo ziouc se aengx nzaeng? Hnangv naaiv nor mbuo cingx daaih zuqc zueiz njiec corngh mangc, zaah mangc, weic mbuo haaix nyungc dongh zoux bun mbuo maaih naaiv deix, zoux cuotv naaiv deix dongh maiv horpc nyei jauv yiem hmuangv doic aqv. Hnangv naaiv nor liuz mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo maaih maanc goiv yienc gapv-jaaix orqc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, mbuo maanc hoqc hiuv ziex nyungc weic mbuo hmuangv doic nyei jauv liuz ceix mbuo hmuangv doic longx jienv faaux, longx jienv faaux orqc. Hnangv naaiv nor, setv mueiz fin-saeng oix maaih hnyungv aengx nzuotv diqv dien liuz mbuo nyei ziangh hoc nzengc orqc mbuo. Laah, ndau wuov jiex ndaangc fin-saeng oix nzuotv zunv nor, oix gorngv deix laah, yie haiz daaih camv haic, yie haiz daaih camv haic. Yiem daaih muangx ih zanc naaiv yie naaiv muangx jienv mienh naaic daaih hnangv naaiv nor mv bei oc. Dongh meih mbuo muangx liuz fin-saeng njaaux nyei jauv liuz daaih mingh longc yiem meih mbuo nyei hmuangv doic. Yie muangx yie haiz ziex dauh gorngv, o, za'gengh haiz laengz zingh naaiv wuov Yunh Sin fin-saeng njaaux nyei jauv, gorngv taux hmuangv doic jauv, daaih mingh longc fai dorh ganh longc ganh nyei maengc. Liuz nor zoux bun yie ganh nyei maengc haiz, zoux bun yie hnyouv suonc njiec fai zoux yie ganh nyei nziepc-baengx fai yiem laamz nyei jauv la'haaix daaih mingh longc la'haaix, zoux bun mbuo hmuangv doic gauh longx deix, gauh kuh yiem deix, mv nangc maaih da'hauv nyei jauv. La'haaix yaac maaih, yaac tengx ziex dauh gorngv yie ganh haih zatv duqv ganh hnyouv njiec weic zuqc yie hiuv duqv zien nyei jauv, hiuv duqv horpc nyei jauv. Yie haiz mv deix sic mv deix waac daaih taux nyei nyienh normh camv haic laah. Liuz nor yiem naaiv oc, ndongc wuov muangx nyei mienh oc, muangx nyei mienh, naaiv zanc yie naaiv aav lamh setv mueiz nor mbuo tengx mborqv mv dien nzaangc daaih gorngv, dorh mingh longc nyei oc, yiem ganh nyei maengc nyei fai, longc liuz hnangv haaix nor mbuox dien, mbuox dien fin-saeng. Yie haiz nyei nor maaih camv dauh nyei oc, maaih camv dauh za'gengh gorngv taux dongh mbuo mingh taux ninh mbuo nyei laangz mingh fai buangh ninh mbuo nor, ninh mbuo za'gengh gorngv taux lengc jeiv nyei dongh ninh mbuo hmuangv doic maaih ndongc wuov da'hauv nyei jauv nor, ninh mbuo za'gengh dorh mv deix waac daaih mingh longc nor, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv nor se hnangv laai bun fin-saeng nzutv zunv deix. Liuz daaih fin-saeng nzutv zunv liuz maaih dauh naaiv haic, Zeux M'Feix ninh gorngv, yie tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie mbuo oc. Hnamv daaih hmuangv doic nyei jauv hnangv nor, hnamv daux gaux weic yie mbuo oc. Se dangh sen mbuo fin-saeng jangx daux gaux weic naaiv dauh oc, Zeux M'Feix oc. Laengz zingh ga'kaeqv ndau wuov duqv zipv mienh muoz doic nyei waac liuz aengx taan mbuox yietc zungv. Jiex daaih leiz-baaix hmz wuov muonz dongh yie njaaux Ging-Sou yiem Lomaa Ging-Sou wuov, maaih mienh ninh mbuo yaac bieqc daaih gorngv taux ninh mbuo maaih mienh muoz laai aqv yiem Laauh deic, dongh wuov duqv daaih caux bieqc cai-doix wuic nyei mienh, ninh mbuo maaih i hmuangv nor mv horpc doic liuz aqv, setv mueiz daaih heuc baeng laangh ziouv, baeng ndau wuov muoz-doic daaih leih doic, leih ndau wuov bun nqoi doic mingh. Nzuqc mingh ndau wuov jangx zuqc dongh ninh mbuo daaih cai-doix wuic laengz nyei ngaengc waac, ninh mbuo weic zuqc dauh dauh duqv wuov norm wuov kuaaiv wuov laengz ngaengc waac nyei piux oc. Ninh wuov jangx taux, o, ninh mbuo duqv dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv mienh camv, laengz ngaengc waac bun doic mi'aqv. Liuz nor, aengx tiuv hnyouv, aengx tiuv hnyouv mbuox ninh mbuo laangh ziouv, yie mbuo, meih mbuo tengx yie mbuo guangc doic mi'aqv, mv baac yie mbuo jangx zuqc gengh haiz dorngc Tin-Hungh haiz maiv horpc. Yie mbuo aengx da'nqaang longc doic duqv nyei fai? Yiem hlen nyei mienh gorngv, o, duqv nyei lorqc, yie mbuo daaih mv gaengh nzuonx daaih yiem jienv naaiv nyei. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei waac aengx gapv deix i hmuangv, aengx gapv ninh mbuo daaih aengx da'nqaang mingh longc doic, weic jangx taux ninh mbuo duqv dorng jienv mienh camv, dorng jienv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Nor mv deix jauv tengx duqv ziex doix mienh, dongh wuov mbuo mv duqv caux ninh mbuo jiu tong gorngv waac, mv baac yietv haiz taux nor gengh haiz a'hneiv haic Tin-Hungh duqv longc mbuo juangc jienv zoux nyei gong. Setv mueiz daaih yie aengx jaa, yie aengx maiv ziangh hoc nangv daaih nor, ndau wuov aengx jaa joux waac dongh jangx mbuo juangc jienv gorngv taux dau nzuonx caux dau bun. Naaiv se kungx benx ndau wuov nduqc bung hnangv. Gorngv oix maaih nzoih nor, ninh oix zuqc aengx maaih gorngv nzuonx caux gorngv bun. Se gorngv dongh gorngv wuov dauh ninh haih gorngv nor, dongh dau wuov dauh ninh yaac ndau wuov haih dau nor, horpc mi'aqv. Mv baac kungx haih dau hnangv, dongh gorngv wuov dauh mv haih gorngv nor, ninh daaih cuoqv jienv yiem nyei. Hnangv nor dien hnoi mbuo mangc gaax hnangv nor maaih qangx oix zuqc maaih gorngv nzuonx caux gorngv bun. Liuz cingx daaih aengx maaih dau nzuonx caux dau bun. Ninh oix zuqc maaih i bung nyungc aqv. Mv zeiz nor ninh maaih nduqc maengx hnangv. Naaiv se ih muonz mbuo ziangh hoc beqv haic nor mbuo gorngv dau nzuonx caux dau bun. Dien hnoi maaih qangx mbuo daaih gorngv taux oix zuqc maaih gorngv nzuonx caux gorngv bun, maaih i bung nyungc. Naaiv se mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo duqv juangc jienv hoqc mbuo naaiv liuz, mbuo setv mueiz liuz daux gaux weic Ziouv mv feix, hiuv duqv mv feix qiemx zuqc nyei jauv haaix nyungc, baac nor mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, meih gengh hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, meih yaac gengh longx haic bun yie mbuo, dongh yie mbuo mv zic duqv, yie mbuo mv puix duqv, mv baac Ziouv maiv mangc yie mbuo zic duqv puix duqv nyei maengc. Yie mbuo gengh kungx maaih mau nyei dorngx hnangv. Weic meih nyei korv-lienh, weic meih ganh dorh jienv yie mbuo i buo dauh korv-kaeqv caux laai caux yie haih benx Ziouv nyei bou, duqv Ziouv longc yie mbuo benx meih nyei jaa-sic. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv oc. Yie mbuo taan naaiv norm hoc-dauh hmuangv doic nyei gapv-jaaix ziangx aqv, dorngx aqv. Ziouv aac, laengz zingh meih bun qaqv yie mbuo, bun za'eix yie mbuo, bun cong-mengh yie mbuo, juangc jienv taan bun doic ndaangc yie mbuo setv ih muonz nyei gong-bou, maaih dauh muoc fai maaih dauh dorc ndau wuov heuc Zeuz M'Feix. Tov Ziouv Tin-Hungh, mv gunv ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv haaix nyungc, benx hmuangv doic maiv horpc fim nyei jauv fai benx hmuangv doic la'nyauv nyei sic fai benx i hmuangv fai cai-doix fai domh mienh caux fu'jueiv fai yie mbuo mv hiuv. Mouz norm hmuangv doic maaih ziex nyungc kuonx hnyouv yie mbuo la'nyauv nyei jauv zunc jienv yie mbuo daaih, weic zuqc yie mbuo yiem jienv norm waaic haic, ciouv haic, kungx douh ganh duqv longx nyei baamh gen hnangv, maiv hnangv Ziouv Tin-Hungh hinc bun yie mbuo nyei hnamv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh dau mouz laanh mienh dongh a'jang maaih buonc duqv gorngv taux ninh mbuo nyei mbuox, caux maaih camv nyei yiem naaiv maaih ziex dauh ninh mbuo mv gorngv cuotv ninh mbuo nyei mbuox, mv gorngv cuotv ninh mbuo hmuangv doic nyei jauv-louc, mv baac Ziouv hiuv nyei. Maaih deix i hmuangv bun nqoi yietc dauh yiem yietc norm dorngx, zorqv fu'jueiv daaih zoux benx hlaang benx gorng, ndau wuov baeng jienv i bung domh mienh maiv haih ndau wuov guangc doic hnangv. Maaih deix nzaeng jienv jaax yiem, mbenc jienv hnyouv oix guangc doic. Maaih deix zoux mun doic daaih lauh ndaauv haic aqv, hiuv duqv gorngv diev duqv taux haaix zanc. Maaih deix koqv hoqc ndau wuov ziangh dorng jaa daaih, siang-siang nyei hoqc hiuv doic yaac maaih. Maaih ziex yiemc maengc dongh Zaangc Diex Tin-Hungh meih ganh yiem tin-dorngh mangc njiec buatc Ziouv nyei naamh nyouz, yiem zuqc aqc, yiem zuqc kouv, yiem zuqc mun, yiem zuqc nzauh, yiem zuqc nzauh heix nyei dorngx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, bun mouz norm hnyouv fingv taux ganh zoux guenx nyei sic, haaix nyungc zoux daaih maiv horpc, haaix nyungc yie mbuo koi yie mbuo nyei hnyouv bun zuiz nyei nyim duqv haaz bieqc daaih, liuz zuiz nyei nzungh ziangh yiem yie mbuo nyei maengc cuotv, nquaah cuotv cunx daaih, zoux cuotv mv benx nyei eix leiz, waaic nyei eix leiz wuov. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun mouz laanh mienh haih zieqv duqv liuz bangc Ziouv nyei qaqv, bangc Singx Lingh nyei qaqv, bangc longx nyei za'eix tengx ninh mbuo wetv cuotv zorqv guangc mv deix waaic nyei nzungh, waaic nyei nyim yiem ninh mbuo nyei maengc, bun norm-norm jaa, norm-norm hmuangv doic njang-laangc Ziouv nyei mengh, weic zuqc Ziouv orn jaa, Ziouv bun yie mbuo maaih hmuangv doic daaih njang-laangc Ziouv Tin-Hungh nyei mengh hnangv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv mouz norm hmuangv doic dongh buangh zuqc kouv buangh zuqc aqc, mouz norm jaa buangh zuqc kouv buangh zuqc aqc nyei, haih duqv zipv longx nyei za'eix oc. Bun ninh mbuo hnyouv ngaengc nyei mienh hnyouv mau daaih, maaih ziex dauh gengh hnyouv ngaengc haic. Se gorngv yie mbuo mouz laanh mienh mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nor, mv gunv yie mbuo haih buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix nyei hniev, ndongc haaix nyei aqc, yie mbuo haih gorngv duqv sung, gorngv duqv horpc nyei, maaih suonc hnyouv suonc eix bun doic, maaih nyiemc zuiz bun doic, maaih guangc zuiz bun doic, aengx maaih ceix faaux. Mv baac se gorngv yie mbuo kungx ei yie mbuo nyei ga'qiex, ei yie mbuo nyei fiem-fingx, ei zuiz nyei aapv eix dorh yie mbuo nor, yie mbuo daaih kungx leih jienv nziouv go, aengx leih jienv yie mbuo hmuangv doic go, la'nyauv nyei sic ndongc haaix yaac hiaangx jienv faaux hnangv. Ziouv aac, yie mbuo gengh qiemx zuqc haic meih oc. Ziouv aac, yie mbuo bangc meih oc, kaux meih oc. Ziouv ganh hlorv jienv buangv jienv meih nyei hmuangv doic yiem zunv yiem horpc meih, dor-ziec haic meih. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, fin-saeng, laengz zingh oc laah. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh dongh cingx jaang, dongh fin-saeng njaaux ziangh hoc douz daic mingh naaiv, yie naaiv douz daic mingh. Mv baac se internet caux zoux gong, mbuo naaiv computer caux maaih battery nyei naaiv se daaih zoux jienv gong mingh. Se laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc zoux douz daaih taux, douz daaih taux weic zuqc diuh mbiungc hlo haic. Cingx jaang fin-saeng njaaux ziangh hoc diuh mbiungc hlo haic. Mv baac ih zanc se lungh horngc aqv, laengz zingh Tin-Hungh oc. Se tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz yietc zungv oc. Laengz zingh mbuo caux jienv yiem ih zanc. Hnangv naaiv mbuo dingh fai? Dingh oc liuz, kaeqv naaiv maaih ziex dauh jangx ninh mbuo duqv fiev, jangx heuc ninh mbuo fiev, ninh gorngv, O, zinh ndaangc yie kungx dau nzuonx hnangv oc, fin-saeng aac. Orqc, hnangv naaiv nor hnamv daaih yie naaiv mingh ninh oix dau bun nor orqc. Liuz, a'jang fin-saeng gorngv, jiez gorn mv zeiz dau ndaangc, oix zuqc naaic bun ndaangc orqc, mv zeiz naaic nzuonx. Naaic nyei waac naaic oix zuqc naaic duqv suonc nyei, naaic duqv suonc nyei, dau nyei cingx daaih aengx haih dau duqv suonc nyei nzunc. Laengz zingh liuz a'jang gorngv, gorngv maaih dauh heuc ninh fiev daaih ninh gorngv oc, tengx duqv, yie mbuo gengh haiz liuz gengh tengx duqv camv nyei oc nor. Naaiv dauh Fungx Wienh Fuqv oc, laengz zingh oc. Aengx caux naaiv wuov dorh Li Laatv ninh gorngv, dorh daaih longc nyei oc, dorh daaih longc nyei. Maaih ziex dauh, hnangv daaih maaih ziex dauh lorqc, maaih ziex dauh. Yie naaiv se laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv nor se laanh ih muonz mbuo njiec deix muonz aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh baengh orn nyei. Bye bye oc, mienh muoz. Baengh orn nyei oc, bye bye. Tin-Hungh bun mienh nyei Dorn heuc Yesu daaih weic zorc longx hnamv yaac guangc zuiz. Ninh ziangh yaac daaih weic maaih yie nyei maengc mbuoqc norm zoux fungx bun cing yie nyei Njoux Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc zoux njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv bun jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zin camv maaih weic Ziouv ziangh jienv. Hnyouv orn-lorqc haic, duqv hlopv siang-gu'nguaaz, hnamv haic ninh bun nyei zien njien-youh. Mv baac goux longx se yie duqv hiuv dingc naaiv dauh gu'nguaaz haih buangh njang hnoi weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc zoux njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv bun jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zin camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Liuz maaih hnoi yie jiex wuov ngaanc ziqc ndoh, setv mueiz yie gorngv Tin-Hungh nyei qangx dangh jiex mbuo zanc. Yie ziouc duqv hingh jiex, yie buatc Ziouv nyei njang-laangc yaac hiuv duqv ninh zoux hungh. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv bun jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zin camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv bun jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zin camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Aengx caux maengc maaih jaax-zin camv haic weic Ziouv ziangh jienv.